thei lo hangin, kei nong tel gige lam ka thei hi. Ka khut tawh kong lawn thei lo hangin, ka lungsim sukha om kei. A piaknate ka tel khin lo hang. bangci ka muak thei diam? Nong hehpihna tawh ka nung pan nong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa kong mu thei kei hi. Kei hong panpih kei lecin koi lam ka zuan ciang? Zingsang khuavak tho in bangci ka muak thei diam? Nong hehpihna tawh ka nung pan nong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa kong mu thei kei hi. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung. Amen. Na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi. Na migitna kei hong musak hi. Na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi. Na migitna kei hong musak hi, Topa. Na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi, Topa. Na hihna bang hong musak hi. Na hihna bang kei hong musak hi. Na hihna bang kei hong musak. Na hihna bang hong musak in, Topa. Na hihna bang hong musak in. Na hihna bang taktak in. Topa na hoih hi. Na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Khatvei lai. Topa na hoih hi, amen. Na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Topa na hoih hi, amen. Na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Halleluiah. Na hoih hi, Topa. Oh, nong hehpihna tawntungin kip ahih man lungdam ngei, Topa. Hong nusia ngei lo, Topa. Oh, halleluiah, Jesu. Oh, ka dam loh ciang zong nong nusia kei hi, Topa. Oh, ka lawhsamna munah zong nang na hoih hi. Oh, halleluiah, Topa. Ka bangkim ah nang na hoih hi. Oh, halleluiah. Topa na hoih hi. Na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Halleluiah. Halleluiah. Hey, shi di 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 di, Topa. Amen. Halleluiah. Na tungah lungdam ko ngei, Topa. Oh, tuni-in ah Topa, oh, na biakbuk siangtho hong tua na ta Malkim tungah Topa, nangma hoihna khatvei kipulak in aw Topa. Aw, na itna bang taktak hong musak in Topa. Aw, Jesu. Aw. Halleluiah Topa. Hey, hey. Halleluiah. Halleluiah. Topa, na tungah lungdam ing ei Topa. Oh, tuni-in ah Topa, Pasian nangma maipha thakin ah nong muhsak kik man na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Oh, kote hong nusia ngei lo Topa, nangmah kong neih khak man na tungah lungdam ing ei Topa. Amen. Oh, ka dam loh hun Topa, oh, ka senpi loh hun Topa, haksa ka sak hunte ah zong Topa, nang na hoih veve hi Topa. Amen. Hey, halleluiah Topa. Oh, tuni-in ah Topa, Pasian dam lopi-in ah Topa, oh, biakbuk hong zuan Topa, om kha leh zong Topa, oh, tuni-in nangma ompihna sungah damna om ahih lamte Topa, na tate tungah hong musak ngiat ta in. Amen. Oh, online pan a ngen Topa Pasian, oh, kikhawm zo lo na ta Malkimte zong Jesu nangma min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute kitangsapna munmun ah Topa, nangma hoihna, nangma ompihna na ta Malkimte tungah ngahsak ta in. Amen. Oh, na tate hong nusia lo a tuni tan ciang nong zawhpihna, nong ompihnate hang na tungah lungdam thu kong ko hi. Ka neih lai hun khempeuhte nangma khutkuang muanhuai sung apin, Jesu Khazih khat bek min suangin thu ngen maipha hong zong Pa Pasian. Amen. Amen. Halleluiah. Damkim taka made tuni nitak Pasian maipha zong ziahziah thei. Pasian tungah lungdam masa hi na, tuna neltak le made, suakta taka made, bangci dia worship music team te made Pasian maipha i zon theihna hi na, amaute khutbetna khatvei pia ziahziah phot nei vai. Lungdam lua hang ei made, suakta ngiat hi na, tuni maw. Sia Mungpi, Sia David te zong made, Sia Zamte, Sia Mah Za Zamte zong. Cidam taka maw, tuni hong kimusak siusiau hi cianga made, lung Pasian tungah lungdam mahmah hang ei. Ci na, tuni nitak, ni li ni nitak made, ZCA ah khatvei kong kikhopna hi cih om khak le made, hong meihset nuam ung ei guai. Hong kimeihset nuam ung ei. A om hia? Om lo maw? Ok, om kei le lungdam hang ei made, ei teng mah maithak vive mah hi hang ei maw? Ci na, tuni hunte paito pah ni na, sumpi lamah made, i lawp laitak mah sumpi dong pah ni na, Nu Niang Tawng in hong apsak mai la maw? U Ro Lawm le U Agea. Note kei le nong donsak vua le maw? Sumpi don sungin ah, palem maw? Phatna lang saksak hen maw? Mangngilh den kei. Sumpi a pah ni le, itna hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong nei kem ka biak uh Topa Pasian. Tuni Topa Pasian nangmah in na tate, nangmah phat ding bia dingin Topa hih zah nong kaihkhop man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo Topa nangmah nong piaksa sumpite kong khenkhiatna uah Topa Pasian piakhia na tate in thupha ngah hen la. Topa Pasian nangmah hoihna ka muhna hong hisak in. A kizat a kizekna nangmah hoihna mu in ka lungdamna uh a khanna aw sumpite hong hisak in ci-in Jesu min suangin na khut vanglian sungah ngap ung. A nungta kong biak uh vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Pasian min phat lo in ah sawt peuhmah in ah, tun Pasian min phat ni ei tuni pen mah in ah, i sak lo khong sawt leh i sunglam khong hawm thei zanzan hi ei in ah, Pasian hong piak khat mate, zatzat ding a kepcing ding a hong piak hi lo dan hi ei in ah, Pasian in ah zatzat ding a hong piak hi cih tua hi in cin mate. Tua khit tak ciangin ah, Pasian min i phat tak ciangin mate, worship khong tak ciangin bang hiam cih leh, pawlkhat in ah a un khong sa ding mate, tua khit ciang a eu mahmah khong sa ding, aw namkip a sa ding cih khong bang pen, tua thuciamna singkuang a kilak lai-a pen amau la sa ding pen mate, a aw khempeuh a zui ding a kiseh hi ei. Tua hi tak ciang a aw kim a a luan deih tak a a phat uh pen Pasian thuciamna singkuang kila zo hi ei. Tua hi in ah, a un a sa deih tak sa ding, a eu mahmah sa deih tak sa ding. Worship pen bel tua dan a pen Pasian min phat leng pen bel nak nop mahmah lai ding hi cih tua sung thusuak ci nei. In ah thum vei tak hong kilo suk hi in ah cih dan hi bel hi kei maw. In ah tua sung mate, in ah, hih la den a ka sak, den mahmah ka sak leh mate, in tua tha tampi pia hi ei. In ah vai dang khempeuh sangin Topa nang kong liansak tu ding hi mate. Na dang khempeuh sangin kei i ukna, kei i ngaihsutna sangin Topa nang kong liansak tu ding hi ci mate. Tua i zakzaksa hi ei. ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ အကြံစည် အလိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့သဘောလိုနဲ့ ဆန့်ကျင်ခဲ့ရင် ညင်သာစွာ မေးမြန်းပစ်လိုက်ပါ ကျွန်တော့်ဆန္ဒ။ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည် ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ အကြံစည် အလိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့သဘောလိုနဲ့ ဆန့်ကျင်ခဲ့ရင် ညင်သာစွာ မေးမြန်းပစ်လိုက်ပါ ကျွန်တော့်ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်ရှိကိုပဲမဲ့လိုတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိကိုပဲမဲ့လိုတယ်။ ရည်မှန်းချက်တွေထက် မျှော်မှန်းချက်တွေထက် ကိုယ်တော်သာ တောင့်တပါတယ်။ အရာရာတွေထက် ချီးမြှောက်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ထာဝရ ဘုန်းကြီးပါတယ်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော်အား ချီးမြှောက်ကိုးကွယ်မည်။ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည် ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ အကြံစည် အလိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့သဘောလိုနဲ့ ဆန့်ကျင်ခဲ့ရင် ညင်သာစွာ မေးမြန်းပစ်လိုက်ပါ ကျွန်တော့်ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်ရှိကိုပဲမဲ့လိုတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိကိုပဲမဲ့လိုတယ်။ ရည်မှန်းချက်တွေထက် မျှော်မှန်းချက်တွေထက် တာ တောင့်တပါတယ်။ ရာရာတွေထက် ချီးမြှောက်ပါတယ်။ ကိုယ်တော် ထာဝရ ဘုန်းကြီးပါတယ်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော် အချီးမြှောက်ကိုးကွယ်မည်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော် အချီးမြှောက်ကိုးကွယ်မည်။ Lungdam ei, Pasian min thang Lalpa tawh in a tang ta hen. Teci khat hong pang leng mate. Ina, tukum tua thunget a kipan pen thunget ma deuh, tukum a kipan in la sa ngei mel lo mate, ding ngei mel lo in. Ka din ngei mel kei leh pen bang hiam cih leh, la ka sak ciangah pen nidangah pen dawng thum khawng ka sak khit tak ciangah ka lawl pen a kihong pan hi ci in. Ai, hong kilumlet e maw don pen. A pat cil a bel, aw bel pongman bang lel, a hiang a dawng thum khawng sa leng pen aw bei. Ka sung deih tak a hawm mang e maw. A hiang a den a la ding ding ci a hih lai munah tua la ka sin khit a kipan pen ka aw pen kei sungah mate hatna khat thak khat Topan mate tua in Pasian in hong piak aw khawng pen bel a zatzat ding a hong piak hi, kep cingcing ding hong piak hi lo dan hi ei. Tua hi tak ciangah Pasian min phat ding khawng pen kisawlsawl kul lo a mate in ken hong sa ning ei, ken hih ning ei ci a lam a pen i kituh ding dan na hi zaw hi ei. Tua teci pang ei, lungdam ei, Topan malsawm thupha pia un le. Amen. Na sia lua ei. A khia mimal kim ahi zong donsakte maw, um um ung bang a min mangngilh a sai zaw den. Palem zong mate, Pasian in hong zatsak semsem hen la. A aw ngaihsa mahmah maw, kei zong palem pen hi na. Tuna naupangte maw, Lai Siangtho lot ngai hi zong mate, lamna hi zong ina, sam nina tua khit ciang a golte maw, phatna lai hi zong Pasian hoihna teci panna maw, tuate hong to pah ni maw le. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah bel mite limtak in kem hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 115, verse 6. Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord. Topa thupha piaksak ta hen. Isaiah lian 1 a neu 1. Ka Pasian vantung leitung a piaksak hi. Late number 23, tang 1na. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei hi. Topa thupha piaksak ta hen. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Late number 150, tang 6na. Hong sa thei kei pen Topa phat un, Topa phat un. Peter masa a lian 2 a neu 7. Pasian in note hong it ahih manin lungkhamnate khempeuh amah kiang tunpih un. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 121, tang 5na. Topa in nang hong cing ing a, nangmah a hong huh dingin na kiangah hong om hi. Topa thupha piaksak ta hen. Paunak a lian 1 a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipanna hi a, mi-aite in pilna le thuhilhna dawn lo hi. Topa thupha piaksak ta hen. Hebrew a lian 11 a neu 1. Upna neih cih ciangin i muh theihna lo i lamente ngah takpi ding cih i muanna lungsim neihna ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 1, verse 1. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 1, verse 6. For the Lord watches over the way of the wicked, the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. Topa thupha piaksak ta hen. Efesa a lian 5, a neu 10. Bangte in Topa lim khiatsak hiam ci-in kan un. Psalm number 1, verse 4 to 5, verse 4. Not so the wicked, they are like chaff that the winds blows away. Verse 5, therefore the wicked will not stand in the judgment, nor the sinner in the assembly of the righteous. Topa thupha piaksak ta hen. Late nambat 118, tang 1na, Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kip tawntung hi. Topa thupha piaksak ta hen. Matthai a lian 9, neu 29. Tua ciangin Jesu in amaute mit lawnsakin, na upna tawh kisai-in note tungah hong piang ta hen, a ci hi. Topa thupha piaksak ta hen. John chapter 11, verse 35, Jesus wept. Topa thupha piaksak ta hen. Late nambat 150, tang 6na, huhsak thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un, Topa thupha piaksak ta hen. Ka lawmte tawh lam nung ei. Step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Yeah, follow you more. Yeah. Lord, you make me stronger, so I'll keep climbing up, up, up. Lord, you never falter, so I'll keep growing in love, love, love. Step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Follow you more. Lord, you give me purpose everywhere I go, go, go. Lord, you truly love us. Your peace we need to know. So, step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Follow you more. Lord, you give me purpose everywhere I go, go, go. Lord, you truly love us. Your peace we need to know. So, step by step, I'm following you, Jesus. Step by step, I follow you, Lord. You're the one who guides my heart. Step by step, I will follow you more. Yeah, I will follow you more. Yeah, 'cause I love you, Lord. Halleluiah. Tuni takin ei teng biakbuk sungah kimukhawmsak thei Topa tungah lungdamna ko hang. Ka nau tawh maw, la ing sa ing maw. Ko pen mihing lam pan hi leh maw, Malaysia ngai la sak khop in pen ngaihsun ngei lo maw. Ahi hang ko ngialna hi lo maw, ei mihingte ngialna hi lo, Pasian in i hong ngiatsakna ci zong maw. Tua hi lai ah ka nau zong nung dawh vang tung in ah, kum 3 khit ciang maw, ka lasak khop le vei khat nang hi na maw, excited lawp si la, sak tawng e, Mizo la hi na maw, nang ka himna a ci tawh Pasian phatna nei tawm. Manganna tawkin buaina teng in sim. Tanpuitu om lo, himna om lo ve. Khuareng var loin, hoi lam a piang thim mah se. Ka hlau long min siatpui om si lo. Ka himna in ni, ka damna nangmah in ni. Min thlahthlam ngai lo, min venghimtu in ni. Zingciang khuavar in nang in min lo ciang reng ci. Ka hlau tawp lo vang, nang ka himna in ni si. I ta ka ni a, i tan ka nung a. I duh zong ti hi ka duh bel cina. I kianga om i, i aw siat ka duh cin kha. Subangin min hmu dia sandamna. Ka himna in ni, ka damna nangmah in ni. Min thlahthlam ngai lo, min venghimtu in ni. Zingciang khuavar in nang in min lo ciang reng ci. Ka hlau tawp lo vang, nang ka himna in ni si. Manganna karah lungawi a om in, buaina karah baw muangin ka om hi. I hming ropuina baw-in hi ka laksawi a. Zui in ni ah chuan chawisan i om a. Ka himna in ni, ka damna nangmah in ni. Min thlahthlam ngai lo, min venghimtu in ni. Zingciang khuavar in nang in min lo ciang reng ci. Ka hlau tawp lo vang, nang ka himna in ni si. Ka hlau tawp lo vang, nang ka himna in ni si. Topa'n thupha piaksak ta hen. Shalom. Kimu lo sawt ei mate guai. Gawng tuam nung sau hiam? Siama Zam kiangah ka dot zelzel leh hong nuihsan zel in maw, gawng sa lo hinte man. Topa thupha tawh ka na lupcip kum 10 bang ci dektak ing e. Ni 10 sawt lo mahmah hi ven, ni khat zong kei om zo mahmah lo in ah. Paden pauh pana dak zel in ah mate. Hi na, nungkal ni thum ni Sia Thawn in ah hun a zat sung tenga ka om hong nuam nawn lo e, sermon sunga om nuam het lo bang ci dan hi peuhmah hiam ci-in. Tua leh ka ciah tak ciang ua ka ci-in a sawm hi in ci-in ah ci-in lawmte kianga ka ciahpih teng tawh ka la sia tuni in ah an ne ni ci. Ci nop tuak sa lo kai cianga tua an nekpih in ah. Tua ka tut uh leh nuam tuan lo. Hi na, a zing cianga ka cing sa lo mahmah e maw. Tua bukkhuh, naptui, luvai. Tua cianga ka ciasat cianga bang ciam ci leh nidang tawh kibang lo in ah guh le tang na lo mahmah e. Kitang zo lo. Tuate cu bang cih peuhmah ding ci, biakinn ka pai teitei hi in, ka pai teitei leh biakinn suatu zo lo, zum khan a lum in. Tua tawh Siama Zam kiang nai nih pawl ang ciahpih o ci-in ciah in ah, lampi ah ka kikawi to uh leh dam hing ka kici hi ven. Inn tun takte na leuleu. Hong suak kik zel in ah. Tawmvei ka tua khit takte hong suak pahpah e maw. Na ziauziau in ah. Bang cih peuhmah ding cih tawh nitak kikhawm zo lo, Friday ni nitak tak cianga ka sung hong pai, tua takte sung pai bek hi lo in ah, lua e maw, luaksuak lua, luak he zel. Tua tegel ka gawmkhop to tak cianga lel lua mahmah ta e. Lel lua, hiang om phot. A nitak takte lum ding, tua nitak pen hoih ni ngei ka kici uh hi in ah, ka khulsa suak cihta suak, tuisa hawp cihta hawp in zatang zong ne hi in ah. Ka sanggampa tawh, Zam tawh a nih uh a khol nul hong kilaih keu ahi ve. Ka nung ka mai-ah nulsak keu hi in ah, dam siang ta ni ngei, dam ta ni ngei ci kei in ah. Topa thupha tawh an bel ken ne tangtang maw. Hi in. Ahi hang tutung ka cinat pen buhsih ne zo kei ngei. Buhsih duh ngiat lo, nidang bel ka nek tangtang ngiat hi in. Bangzah ta ka na phial zong a duh lo cihte tawh kisai lo. Ne ding tua pen thahat nading ka cih ngiat hi in ah. Zatang kinei cia ci-in. Tua ka nek tangtang hanciam in buhcim kuang khat kuang neu te cia khawng khat gai zel sam e maw, tua ne hamtang in ah. Kam sungah limna la om lo. Tua leh, tua nitak dam siang ni ngei, ka khulsa zong hi zahta suak. A nai bang ai ve. Nulsak uh. A lai sai ci. Kei zong lungdam lua, zing ciang a ding, zing ciang kik thungen pai dingte ci pang ning ka ci. Kei leh, tua zan ka ihmut ding uh tak ciang uh a nak zo lo e. Kinak thei lo. Hih ka nak pana ka nak ding huih um lo. Bang cih peuhmah ding, hih pen Covid lai-a a nak zo lo, oxygen tawh kinaksak cihte khawng bang phawk mahmah kai ve. Ka kam tawh nak e maw, tawpna ah. Kam tawh nak in hih ka nak in a huih ngah lo ahih tak cianga ka kam tawh ka nak tak ciang ka kam keu lua e. Hih pana huih dik in hih pana pusuak, a pusuak tak ciang zong ka nak pana pusuak thei lo e maw, vek a bingmang. Tuate cianga kam nak kaih cianga zan thapai ka kam nak cianga nak zo lo, lum ding hi leng lum thei lo. Lum thei lo kaih cianga ka lumna tung uh ah, ka nungah nungdal a lukhap koih in tua tungah tawmvei ta tua dana lum zel kai ve zan thapai a maw. Tua hi inah, ahi zong inah Topa inah ka ihmut sung teng tawmvei ta bang ihmu thei zel leng tua hun sung tenga ka khua-ul pen aircon sunga ka khua-ul hong suaksak zihziah den e maw. Khang lo leng khua-ul dim ka puan kawt inah puan laih hi den e. Puan laih hi den. Tua le a zing tak cianga hoih ni ngei ci leuleu in tua le ka sung pai, hong pai suak inah, tua i tuisate hoih aite ci inah kigengen aite ci kei zong kikhu khiukheu inah tuisa dik taka khu ka dik kei le tua ka man khit lian le ka ci sa cih taka sa lian. Om zo nawn lo, ka om dan ding thei nawn keng. Sikhan pai ni ci, inn nuai-ah ka pai sawm uh le la na khak lian. Mawtaw sam leng kai lo ding, kei la om zo nawn lo ka hih ciang cycle hawl ni e. Ka hih theih dandan ka nungah tuang o ci-in ka cycle hawl gear li tung zo lo. Sikhan zong phei inah Grab sam leng kai lo ding. Ngaklah lo ta ka hih ciangah om zo nawn lo ka hih ciang cycle hawl in gear thum tawh Jehai ah va pai inah tua panen padana Jehai ah clinic pen a mate hi in. Tua hun sung nangawn ngaklah luai zen kai ve, micina lah na tam lua in. A kongdate nong mu lo maw le ci kei la ling ke e maw. Hoih taka zong tu thei nawn lo e. Ka pumpi in ah gim lo mahmah, thuak lah lo mahmah ka hih cianga tua teng tawh kongdate kiangah va pai in la, bawlsak mengmeng un huih sinte ci mai ve khua ci ke ta e maw. Hi na, a thuak lah lua hi zen kai ve leh. Ci ka na thang tua dan om ngei lo ai tak ciang mate. Hi in thuak lah mahmah in tua le kei hong sap tak ciang ka lungdam lua. Ka si hong teh uh, a sang a niam a teh uh le pongman. Halleluiah. Topa thupha. Tua khit takteh ka nat dan hong ngen ka ci sang teh uh le 36 pongman normal ding pen 41 tung to maw. Tuate cianga na cisa nak khan lo mahmah hi kan khang lai le hoih lo ding mate. Tuate cianga zana zong a ihmu thei lo. Na nak ding nangawn na huih dikna hong khak hi ci uh e maw. Na cisa nak tam lua khang lua ih tak cianga na cisa lian lua ih tak cianga na huih dikna nangawn a dik huih a dik zo lo hong khak hi. Ina hi zahzah cisa tung ding hi lo hi, a nak lah uai lua hi hong pai hak dawte bang a ci nuam phial uh hin tua teng tawh tohkui ding hong sa ka natna teng hong dong. Hi in kei bang bel a vekpi hoih tak gen hong mawh ia ka lutang na luvai sungpai naptui mate. Hi na a khuh leng lutang na luvai lai ci sa mahmah. A ci sat bek hi lo a sat mahmah cianga guh le tang na lum leng kilum thei lo nak zo lo. A vekpi a na gen sitset hi a dong phapha hi mai. Na sa lo mahmah kaih tak cianga siavuan nun tua tak tohkui tam mahmah i takte tua hi inte cin ka sisan hong lai ina. Sisan hong sit uh leh tohkui hi lo ci. Tua tak cia tulaitak a natna pawlkhat hi inte hong ci uh ina. Ka nak hong holhsak e, Covid ding sa pah e maw kei bang. Covid ding ai tam maw cina a, no maw maw ci tu in nak deih tang holh tosak in. Ai tu le positive ci lailai e maw. Tua teng tua bang ai tam maw ka ci uh leh natna pawlthak in influenza B mate hi ina. A te hi le lauhuai zaw lai ci e maw. A te hi le lauhuai zaw lai ci ina. A bang hi leng bel zatopi pai loh phamawh ding dan a gen uh hi ina. B hi ina phadawm hi ai hang. Phadawm ciang ina tohkui sang ina lauhuai zaw hi. Tua i takteh in koimah paikhia lo ding ina nang le nang kikem ding ci ina kei bang inn tun tak cia a lai teng mu pan ina na sem thei lo ding, ni tuzah sung ina hoih tak om ding. Hi in na innkuanpihte zong na lawh loh nadinga ci ina innkuanpihte kiang khawng zong amau na kidawm un ci kei ina mate. Hi ina hiang ko Topa thupha tawh zana puanza zawng veve ina ka zi zong Topan kepsak in dam veve. Halleluiah. Tua hi ina tua laitak ina ka phawk na kineih hang hu khawng pen ei a dinga a bei ziau theihna hi maw kai ve maw. Hi in i kam i khut i khe hi ina cidam gige biakinn sung pana cina sa kici ahi in lupna tampi a nuam mahmah om hanga ihmu thei lo zan thapai khawnga a kiom thei. Na nak vang a gol mahmah hang huih pen tua nang nak vang gol le neu tawh kisai hi lo ina mate. Hi in Topa ina a khak le a khak ding hi mawk ina. Tua ahih manin ah nuntakna hu i neih lai in ah Topa ading in ah mate, in ah i kizat theih ding pen nakpi takin a manpha sa semsem ing. Tua hi in tu sung teng bel lum leng lah ka ci ka san na sa lua ka hih ciangin Pasian thu ngai ngai zel in khatvei bang Sia David lah i thugen, tuni Sia David lah ngai ding ci-in computer bel en zo lo e maw, ka gei a koih in ken pen a paden pauh lam nga hi se ve. Hih lamah a video hong in hih lam kei nga en leng i luvai lo mahmah, ki-en zo lo ahih tak ciangin hih siapa hun zatna lum leng lah gim mahmah ka hih takte a hun zatna a man dong tu ding ka cih leh a man nai 3 tak hong zang e maw. Tu ngeungau kei in ah cih khawng hi in kei zong kei tumtakin ah, in ah ka na omnate sungah Topa in ah tu in ah note tawh ama min hong phatsak theih man nakpi takin ah lungdam ing. Sawt pau leng bel ka khuh suak kik pahpah ziauziau in ah mate, buk khuh bel suak zelzel lai. Tua tak ciangin ah naptui zong pha thei nai lo. Hi in ahi zongin ah siavuante in ah in ah na min tua khit takte hoih in teh hong cih zah bel a ni bel hong cing tai tak ciangin hong pai hi in ah hong lau lo kei un la mate. Hi in nipi ni bang a siate upate zong manlah ding cih zong ngaihsun kawm, tua ciang khangnote a kua teng, a kua kua thungen tia kipan hong pai kha leh a thui khawng lei dih ve ua. Ei dam lo nipi ni khawng lum mawk i takte ka ci uh leh khat zong hong pai lo. Halleluiah. Khat zong hong pai lo in ah. A nitak takte sia pa le sia dang tang pai na mate hi in siate zong, a dangte zong, vai nei takte ci hi in sia Macing nu zong nau suak ding teng tawh mate, a tuamtuam hi in ah tua tak ciangin ah ken hong bel ka gen hi e maw, makai group ah. In, kei tawh sisan kibatpih bang nong pai ding uh leh mask hong tuam un, tua pen siavuante hong vaikhak ahih tak ciang mate, ka sisan O hi inah. Tua cianga O sisan peuhmah inah, nong pai uh leh tua i kilawh loh nading cih khawng zong ka na gen kei hi inah. A kilawh theihna mi cih tak cianga amau zong inah kidalna mate, a zi le ta tawh innkuan tawh kiom ngeingai tak ciang maw, zong hi dinga. Tua ciangin ah zong in i pawlpi picnic pai ding tawh ahi zongin ah vai tuamtuam tawh tam mahmah ahih manin ah cin, aw, Nipi ni kimanlah mahmah hi ven, ahi thei hi ei ci-in ah kei zong kei le kei a na kihehnem tha na lat zel e maw. Tua kawma kai pek ahih kei leh, laptop hong khia zelin Pasian thu ngai zelin ah mate, mite hong hawh theih loh laitakin ah zong tua ka phawk mahmah pen Jesu pen i kiangah hong hawh a, ei hong hopihpih nuam ahih lam nakpitakin a phawk hi. Halleluiah. Phone panin ah ka ngaih zawh loh takteh, ka kama simkhia zo lo ka hih tak cianga lai bel, en leng i luvai lo ahih takteh ci-in ah khatvei ciang bok kawm khawng, tua sia, na suang khua kam mate hi inah, Kha Siangtho i matna cih khawng ahi zongin ah a tuamtuam laibu tua zong sim kawmkawm inah nakpitakin ah Topa hopihna ahi zongin ah Topa ompihna thakin ah ka cina sungah ngah ing. Tua ahih manin ah damna hong pia i Topa Pasian minthanna pahtawina khempeuh ngah ta hen. Thungetna ka buk huh le ka naptui mahmah zong dam siang lai nadingin hong phawk lai un la maw. Inah thangah taka kong pau ziahziah, la kong sak ziahziah theih nading dinga bang worship sungah deihtaka la sa nuam leng ka khuh suak lianlian e maw. Nak pau ding hi leng tua ci-in ah tua dingin ah thungetna hong phawk lai un cih tua tengte ci pan nak nei nuam ing ei. Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. ပထမဆုံး ဘုရားသခင်နာမတော်ကို ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် အနည်းငယ် သက်သေခံချင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ဒီမလေးရှားရောက်ပြီးတော့ အမြဲတမ်း ဘုရားကျောင်းမှာပေါ့နော် သီချင်းဆိုတယ်ဆိုတာ အသံကောင်းလို့လည်း မဟုတ်ဘူး။ ပြီးတော့ ကျွန်တော် ငယ်စဉ်ကတည်းကပေါ့နော် ဒီတိုင်း ဘယ်ဘုရားကျောင်းပဲသွားသွား ဘုရားကို ချီးမွမ်းဖို့ပေါ့နော်။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော့်ကို အသုံးပြုပြီးတယ်လို့ ကျွန်တော် ယူဆတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော် 8 တန်း 2015 တုန်းကဆိုရင် ကျွန်တော် အကြီးအကျယ်ဖျားတယ်။ ဆေးခန်းသွားတယ်။ လုံးဝ သက်မသာလာဘူး။ ဆေးထိုးတယ်။ ဆေးတွေသောက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အချိန်မှာ ကျွန်တော် ဘုရားရှေ့မှာ ဆုတောင်းတယ်ပေါ့နော်။ ဆုတောင်းရင်းနဲ့ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် ရေးစပ်ထားတဲ့ သီချင်းလေးပေါ့နော်။ အခု ဒီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘုရားကျောင်းမှာ ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်လို့။ သီချင်းခေါင်းစဉ်ကတော့ နေ့စဉ်တိုင်း အစဉ်ချီးမွမ်းနေပြီဆိုတဲ့ သီချင်းလေးနဲ့ ဖြစ်ပါတယ်။ နတ်သွေးရောက်စေတိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Na sia i maw, Kawl la tawh, Mizo la tawh, ei la tawh, Manglang sa vet ding ka hia le. Pasian sungah mate, kuamah kideidan lo, nupi papi, a mawi a ham cih bang kideidan lo mate, nopci mahmah ei. Inah, thuzaksakna nei pak ning inah, den ciang inah mate, ciah ciang inah, inn tungah zum khan mai-ah maw. Inah, ziklum a ci zong om, kawpi a ci zong om, kawpi lum, ankam lum a ci zong om mate. Inah tua om in cin, tua le nek theih ci ziau ni ei. Tua om in cin a duh peuhpeuh inah, a deih peuhpeuh inah la thei maw, a free. Inah inn tungah na la un cih good news hi in cin. Tua ciang inah puan maw, Zomi Nam Ni puan maw. Tua ei pawlpi a ding inah, 30, silh 30 hong kizuaksak ahih man inah la tek ding hi hang. Amen. Inah hih puan hang inah, puan na leina hang inah mate, Malaysia ah Zomi Nam Ni a kibawl thei hi cih lamsang inah la zaw ding hi hang. Amen. Nang sum le pai hang inah i minam nite thupi tak inah mate, elkon nuam tak a kibawl thei hi cih dan lam inah la zaw ding hi hang. Amen. Den ciang inah a deih peuhpeuh inah a nungah hong pai un cih silh khat ciang 35 bek hi. Inah thuzaksakna khempeuh Topa minthanna hi hen aw le. Lungdam. Naupangte ahi zong mate, Pasian kammal gen tetti pangte ahi zong, phatna langsa mate, mimal kim khat ciat Pasian thupha pia hen la, Sia David mahmah zong maw, a dam ngiat suak na ning mate, Pasian in thupha piaksak semsem hen la tun. Hunte zong baitai ciang inah Sia Thang ta ding hi inah ei hang. Tuni lungdam mahmah na tawh mate, amau zato ah om lai ahih manin Sia pan maw, hun hong la ding ahih manin a tawp dong mate. Aman hun hong laksak nading khutbetna tawh muak ziahziah ni maw. Lungdam ei. Check. Halleluiah. Tuzan hun pha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Sia David kiam i sa hia leh? Kiam kei mate. Ei a dam pawl sang heuh cihna huai phial ve aw. Sia Lian Bawi bang kiam peuhmah hi lo hia mate. Picnic paina nak kimawl lua hi inteh. Papaute pawl tawh tui sungah nak dian lua. Ei tak cia kiam gawp zai kha in ci ei. Tuni inah dam kei ta lehang Topan Sia David bang en lecin uh, natnate zawh ngiat lote hi hang ei. Halleluiah. Pasian thupha. Inah tutung pen a dam lo zong hon khat om mawk inah, ahi zong inah leitungah a kipna khat zong om lo ahih teh i dam hun hong om ding hi. Halleluiah. Tu laitak i nat laitak i sat laitak hi kha ding inah i dam hun hong tung pelmawh ding. Tua ahih man inah khat vei Shalom kici dih ni ei guai. Shalom. A ngaih mahmah in Shalom. A ngaih zaw lai in Shalom. Topan Shalom damna mimal khat kim tungtungsak ta hen. High five na kipia un la guai, a dam teng, a dam zaw deuh biakinn a tung thei teng kinuihsan ngeingai ni ei. Topa nop, Topa daihna kipia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Khatvei tuzan hong pai thei lo dam lo khempeuhte a dingin kha gal dosak inah, halleluiah, thum vei a ngaih mahmah inah ci ding hi hang. Tua i cih man a Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ka hi ve. Tuzan a biakpiakna lui ding hong paikhawm a tate Topan thupha hong pia ta hen. Bang hun a biakpiakna lui ding hiam cih leh, i dam loh laitak a damte pawlpi khat i tak cianga a damte peuhmah in cil bang ci ding hiam? Thupi taka biakpiakna lui ngiat ding. Halleluiah. Bang hiam cih leh Paikhiatna lian bangzahna sungah 23 a neu 25na bang na ci hiam cih leh, note in Topa na Pasian uh na bia ding uh a, keimah in na ante uh le na tuite uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi ci. Halleluiah. Cinatna bang hun ciang lakhia ding hiam cih leh, note in keimah nong bia ding uh a ci ahih manin, tuni a dam sinsen pawlpi mite biakinn hong zuan tangtang a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. I pawlpi sungah, i khuasung, i tuisung Malaysia dam lo zawngkhalna tam lo mahmah ahih manin ah, a damte in ah bang leiba nei hiam cih leh, nasiatakin lungsim khempeuh tawh i Topa maipha zong a biakpiak ding hun ahi hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah note in keimah nong bia ding uh a, ken na ante uh thupha pia in, na tuite uh thupha pia in ah, note lakah natna ka lakhia ding hong ci. Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Kei bangin ah tua dan lam na la in ah khat veivei thunget khawng i tawm kei tak ciangin, biakpiakna khawng i tawm tak ciang, aw tuni Topa'n ka biakpiak ding, ka lungsim khempeuh, ka pilna khempeuh, ka siamna khempeuh ka biakpiak ding hong ngak gige ahi ve maw ci-in ah Topa'n tha hong ngaksak ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Halleluiah thum vei ngaihtakin ci-in ah dam lo khempeuhte tua i Topa'n a vangliatna a tunsak nadingin ah i vekpi in ah thaneihsa nawng khawm ni ei, khutte lamto ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah in ah Jehovah Rapha, i damna Pasian in ah tu laitak zato a omte ahi zongin ah, a dam lohna lupna tungah omte Topa'n a khut ma, a khut vanglian tawh hong lawndamsak ta hen. Nakpi tak lungdam. Tuzan Sia Thang Tate zong, Sia Thang Ta hun ding hi in ah, nung Nipi ni in ah, Siamah Cingnu pen na hong nei vat kha leh ci-in ah i zatsak pen hong nei vat takpi mate. Ama tuatna hi leh ni 15 ahi ve, siavuante cheng. Hi lo hi, ci se na mate, ko pawl pen experience na nei khin se ka hih ciang mah. Ina, hi lo hi, Siamah Cingnu aw. Ni 15 ahih leh tua ma ni 7, tua khit ni 7 sung pen na kidop mahmah ding hi ci-in ah mate. Ina, ya, Nu Nem Sante in ah lungdam koh thunget khat om in ah, ka lawmnu nong gen in ah mansa peuhmah ka hi ve. Siamah Cingnu zong a ngap khomkhom a hong pai e. Tua a nau neih ni a zan hal mate. Ina, lawmnu in ka ciamnuih ci. Siamah Cingnu hih khawng nong pai, hih khawng a nau nong nei kha dei ci-in ka nuihsan in ah. Ina, a zing ciang nau hong nei lian ahih tak ciang a mate. Ina, Siamah Cingnu bang pen bel hun hong zang in, sia hi thei sam kei, photphot in ah midangte nang la phot in hong ci e. Hi lo hi, nau nei lecin nang pen sawtpi tak na khawl kul ding hi ci-in ah, Siamah Cingnu bang hun hong zang in mate, tha ngah mahmah in ah Pasian kammal tungtawn in ah, Topa hopihna zong za hang a. Tuzan zong Sia Thang Ta, tua dan ding ngaihsun kha het lo. Ina, ei ngaihsutna ni 15 khawng hi kha leh i cih hi mate. Ina, ahi zongin ah, Topa thupha tawh amau zato va pai. Ko zong hih tengah sia teng a om thei tengin thu na ngen in ah. Tun, nau neihna khan lut ung ei ci mawk zingsang a mate. Oh, ziau, baih tuak se ci-in ah mataw. Ina, a den mah tak ciang nau hong kipost pah lian mataw. Ina, Siamah Cingnu zong kei dan in ah a gawng pian hangin ah khauh pai mahmah hi. A sisan hat mahmah, tha hat mahmah hi ding hi. Topa'n a tanu thupha hong piaksak ta hen. Den in ah zong Sia Thang Ta in kipost keke in ah, lawmnu in na vik ziahziah pah mawk ahi ve. An na ne ziahziah ta mate. Siamah Cingnu in vik ziahziah ta maw, ka laisai. Cidam takin ah tha hat mengmeng un lang tuak baih un i cih leh Sia Thang Ta in ah tuak bel hong tuak baihsak kei leh kilawm phot hi, hong ci ahih manin ah tuzan zong Sia Thang Ta hun ding, ahi zongin ah lungdamna tawh mataw, zato lamah nau nei. Sia Thang Ta bang nuinui lo dia tu laitak mataw. Nui hiauhuau ding ahi ve. Ina, nakpi tak lungdam hi hang, tuzan ken hun tom nong la ding hi. Ina, tua mah in ah pawlpi ap ding, Topa'n tukum i an lakpih ding, Topa ding na seppih ding, Malaysia i om tantan sung in ah i lungdampih ding, Topa khe phungah i nuihkhoppih ding, i kahkhoppih ding, Topa'n a mite hong puak ahih manin kong simkhia ding a, pulpit tungah hong kah unla, tuzan sia om thei teng ahi zong upa om thei teng in ah, pawlpi mite na thupha piakna hong nei nuam ung ei. Zam Lawh Cing hehpih takin ah a mai-ah pai inla, khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Zam Lawh Cing Vangteh pan hi ei. Tang Thang Khat Piang Vangteh pan, Kai Sian Kim, Kimpu Vangteh pan mah hi ei. Lia Thang Lawh Cing, Cing Seuh Vangteh, Tang Pau Lian Tuang, Tuang Sen Vangteh, Thang Lam Muan Langzang pan, Hei, sanggamte, khutbetna pia ziahziah ni ei guai, khutbetna pia ziahziah ni ei. Tuni mi guk Topa'n hong puak ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Halleluiah, halleluiah. Ka laisai nakpi tak lungdam hang ing. Inah, hih lam neh phei vua leh. Aw, nih teng pai thei lo maw? A dangte pen a nuai-ah zong om inah, naupa cina zam lawhcing i naupa pen Thang Khen Thawn maw? Thang Khen Thawn a naupa. Tua khit tak ciangin innkuan dang a nei om hiam? A dangte innkuan nei om nai lo. Inah, aw, Thang Khen Thawn mate. Nakpi tak lungdam ai. Khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai, sanggamte. Nakpi tak lungdam. Inah, Jesu min tawh hong muak ung ei, Malaysia pawlpi 40 phial bang omte lakah maw taw, ZCA pawlpi kiangah Topa maipha zong khawm ding, biakpiakna lui khawm ding inah, khensatna nong neih man nakpi tak angtang ung ei. Nakpi tak lungdam ung. Inah, mipite khutbetna pia lai ni, nang nui hiuhiau dih vo leh. Nakpi tak lungdam hang ei. Na min no hong gen pak vo leh, na min no maw? Hong sap dan ding uh maw taw. Thawnpi. Thawnpi maw? Muanpi. Muanpi. Tuangsen. Tuangsen maw? Kimpu. Kimpu. Lawhcing. Lawhcing. I lot nga dia guai. Khat, nih, thum. Thawnpi. Muanpi. Ha? Kimpu. Sorry, Tuangsen ahi na. Tuangsen. Kimpu. Lawhcing. Topa'n thupha hong pia hen aw. Nakpi tak lungdam hi. Sanggamte, den tak ciang khut na len un la, a min un na lawh theih sawm lecin uh. Kei sang a siam zaw hi pah ni uh ci. Ina nakpi tak lungdam hang hi. Siate upate hong kahto hen la maw taw. Thupha piakna mipite in khutte zal phei inah, tuzan inah biakpiakna sungah lungdam kohna nei ding hi hang. Hong tung thak zong om ding, hong tung lui zong om ding. Topa cidamna hong pia inah, pulpit siangtho hong tunpih ahih teh maw, hehpih tak inah Topa mai hong khukdin un la, ko thupha piakna hong nei nung hi. I vekpi in mipite in khutte zal phei sisia inah thupha piakna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei, nuam ung ei, kipak ung ei. Tuzan inah Topa, an ka lakpih ding uh, na maipha kong zonpih ding uh, na khephung kong tunpih ding uh. O Topa Pasian, tuzan in sanggamte mi sagih nong puak manin na tungah lungdamna hong ko ung. O Zam Lawhcing ahi zongin ah, naupa Thang Khen Thawn ahi zongin ah, Tang Thang Khat Piang ahi zongin ah, Kai Sian Kim, Thang Lawhcing ahi zongin ah, Pau Lian Tuang hi ta leh, Thang Lam Muante Topa tuzan in ah na biakbuk siangtho nong puak man lungdam ung. Pawlkhatte hong tung thak hi-in, lamkal a haksatna, o lo lungkhamna, sinkham theihna, kem tun theihna, lockup tun theihna, thong tun theihna om phial ta leh, Topa Pasian na tate nong kepbitsak a, cidam ludam takin Malaysia leitang hong siksak in ah, bek tham lo in ah tuni nitak lam in ah zong na biakinn siangtho sungah na pulpit hong luah in ah Topa Pasian nangma mai-ah khukdin in, o hih pawlpi ah nangma hoihna mu dingin, o Topa Pasian nangma hehpihna thupha sang dingin ah hong kikhensat in ah hong kipiakkhiatnate uh hang na tungah lungdamna hong ko ung. Mimal khat kimte thupha hong piaksak ta in, hih pawlpi hong ki-apna uh hangin ah a piangthak nai lo, gupngah kitel nai lo, vantung tuuno laibupi sungah a min uh a kigelh nai lo om leh, hih lai mun panin ah na hotkhiat lungdamna thupha sangin ah, o a minte uh vantung tuuno laibupi sungah kigelh lamtel sinsen in, o gupngah kitelna teci a pang thei sinsen na tate hong suaksak inla, nangma nungzui hoihte suak in ah na minthanna na vangliatna ding a kizang thei na tate hong suaksak ta in. Na piaksa pilna siamna, o khangno hun hoihte, talente nangma gam a dingin a phaltak le lungkim tak lungdam tak a piakhia thei na tate hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Malaysia gam a om sung tan uh Topa mat theihna, hen theihna, operasite a kipanin ah accident na, sih theihnate lak hong kepbitsak inla, Pa Pasian zu en kate hong piaksak in, a masuan a maban uh ah Topa nangman thupha hong piaksak a, a zingvaite hong hawmpih dingin na hehpihna hong ngen ung. Jesu min tawh na tate thupha pia in, lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Kilen ni maw le, Topa thupha, Topa thupha, Topa thupha, Topa thupha, Topa thupha. Nakpi tak lungdam hang ei. Nungak note, tangval note, nakpi tak lungdam hang ei. Ina, Pauno, tuni Pauno tawh kituai se dih nung e. I ki tawh keyboard na tumsak inla maw taw. I awte heu thelthel pian mawk ahih tak cianga, ahi hang Pasian hoihna ken zong teci hong pang nuam ing. Dena Parliament zong teci hong pang mate. Monday ni zan thunget kinei zel inah, i thungette zong a cawngia kawm hi pah ni mate. Nipi ni zingsang dawn prayer ci inah nisuah ma himhim a thunget nai khat sung mate. Tua pen Nipi ni kipai khin ta. Jesu min tawh tua zong kizawn nuam ngiat hi hang. Na nuntakna Topan kilamdang sak ngiat ding hi. Halleluiah. Malaysia pen kia kipan ihmut nuam lua, ihmut nuam tek hi. Manghoih mangpha kimana, ang sia Pum Za Thang in bel mangpha lawhsapna, zingpha lawhcinna ci ahi ve a laibuatna sungah maw. I mang bangzah taka hoih hanga i mang pen a tak hi nai lo. I zing a phat ding thupi hi. Amen. Tua hi tak cianginah dawn prayer pen Nipi ni kizom ta. Tua lai munah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Eite pen Pasian tate, a khangto dingte, a cidam dingte, a mainawt dingte hi ngiat hi hang. Halleluiah. Khat veivei Topa tawh kizop kei le maw, i lungngai lamet khawng bei duaiduai kei inah, ei le ei nangawn pen bel a niam lamlamah kikoih suk thei inah, khat veivei tuate pan a kinosuaksak zel ding. Halleluiah. Ka lawmnu bang pen boss nu ci ta kai ve. Boss nu, Topan thupha pia hen o. Boss ding hi mawk hi ve maw. Boss ding, tua Pasian a ding a boss dingte hi hang e. Cimawh meigong tagah daipamte huh ding, panpih ding, Topa ding a kipiakhia ding, Topa hong zat dingte hi ngiat hi hang. Lai Siangtho sang ka kah lai unah ka sang siapipa unah i zawnna hangah Pasian minthang mahmah kei ci ahi ve. I haksatna hang Pasian minthang ci om ngei lopi ci. A diaka hih i natna i satna Topa in a sehsate bel a tuam ci ni ei mate. Gentehna natna satna i tuah tak cianga Topa hoihna i muhte bel a tuam. Ei gitna loh mana i pianthak khit tak cianga aina, ei gitna loh mana i thup, ei a hanciam loh mana i nuaikiatna hangah Pasian minthang lo inah, Topa tawh hun la inah, Topa tawh nuamsa inah, nisim tha la inah, mainawt inah a sanna lamah i kahtohna hangah Topa minthang hi ci ahi ve. Halleluiah. Topa in tua ding mimal khat kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi tak ciangah eite pen Pasian minthan nadingte hi hang. Inah, tuzan pen bang hun zang nuam ka hiam cih leh, pian ngei kana nasem Pasian. Halleluiah. Ei man kei deuh ei. Pian ngei kana nasem i Pasian. Khat vei ci khawm dia guai. Khat, nih, thum. Pian ngei kana nasem i Pasian. Khat vei na kiangate kiangah gen inla, tuni-ah hih tengah i biak maw, i biak Pasian pen pian ngei kana nasem i Pasian a bia hi ve. Na vei na gate kiang na gen o. Halleluiah, halleluiah. Pian ngei kana nasem Pasian biate hi hang ei guai. Na kianga pa nang hong huh thei, hong panpih thei, na kitangsap tak ciang sponsor hong pia thei cih na theih bek zong pen na khut koih nading bang thei lo kei ding na hi. Khut val kei hia le bang ci phial mate. Khat veivei i zahtakte mai khawng i din tak cianga i nak khawng a lian deuh tawh kibangin, i khut khawng i sel nading om lo, nidanga zong i khut khawng i ut bangbang a koih mah viang aw. Tua ni pen i khut khawng koih a koih lam a koih zel, a mai a koih zel. Pawlkhatte mah angkilh khawng phelphel a cih dan a mate, a tungpal pen phel suk in a kilh phei zel a cih dan a. Bang hang hiam cih leh, ciang a mai-a om a kianga omte thupi sa lua ahih tak cianga tua in ah a gamtat, a luhek zia a ngaihsutna kilamdangsak hi mawk ahi ve. Tuzan in i Pasian pen pian ngei kana nasem i Pasian, Immanuel Pasian na kiangah om cih tel lecin na ngaihsutna hong kilamdang ding ahi ve. Halleluiah. Topa'n tuzan hong hopih ta hen. Khat veivei biakpiakna khawng i lui tak ciang ngeina dan khawng a kidak i veu thei. Kinuinui thei omna khawng ahi na leh phone khawng kitoktok kha thei. Topa'n tuzan tua dan lo ding thupha hong pia ta hen. Hun na vei veve, ka vei veve. I Topa tawh kituak a pian ngei kana nasempa a pia hi mawk lo ka hiam ci-in ah a tel ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nu Sen kiangah teci pang ka hi ve, tua thungen ni-in ah. Ken tha na ngah lua, phatna la, dena teci pang ning ka ci. Ka aw a bei sisa de ve kei zong. A yang bang hun ciang Topa in hong pia kik zel hiam cih leh guitar man in ah ngap le ngap lo a, tuni la sa lo mah in ah bok dildial in ah Topa ci-in ah thu ngen mai leng cih khawng khat vei kei zong ka lungsim ah suak peuhmah. Lai Siangtho bang pen, tuni bang ni kua ni ahih tak ciang a kung a lili seng a kei zat dan mate, Late nambat 150 om ahih tak ciang a, ni khat in ah tang nga ta sim leng kha khat a khat vei kizo lian ahih tak ciang a, kung a lili seng a 40 pan 45 kikal khawng sim hithiat in ah, lungngai hithiat in ah, Topa aw ngai hithiat leng cih khawng khat veivei ut in. A yang tua pipi in guitar man in ah i Topa phatna late sa in, a khephung zuan in ah, ama maipha zong in phatna la khawng i pat tak ciang a damdam a Topa in aw khawng pia in ah, hong sasa, hong sasa sak in ah, ama ompihna sungah ama kha le ei kha kizop tak ciangin ah ei a hi lo deuh khat hong pusuak khia in ah, tua in ah den a i ngap vet loh i aw khawng pen a khawl thei nawn loh phatna, halleluiah, la thak khawng i kam sung pan hong pusuak khia, kam tuam pau thak khawng hong suak khia, halleluiah. Tuate pen Topa in a taktak a i nuntakna tha hong dim ding a hong koihsaksa hi in ah, tutung bang pen ni thum ni thungetna sung nusia in ka kiang thunget nget laitak hih tengah hong tu phei in ah, la hong sa pen a tha ngah lua ka hi ve. Ken ama kiang gen, kei zong pai kei ning ka ci hi in ah, a yang kong pai tak ciangin ah suakta ing, nakpi takin tha ngah ing ci. Ute naute, khat veivei i ci le sa i deihna a zui le hang, Lai Siangtho sungah ci le sa deihna a zuite a tawpna ah bang tawh kizom ci ei ta? Siatna tawh, sihna tawh kizom ci ahi ve. Ahi zong Kha Siangtho deihna la a zuite pen a tawpna bang tawh kizom ci? Nuntakna tawh kizom ci. Halleluiah. Tuzanin biakpiakna lui dingin a bang vai bang dinmun tawh hong pai hi ta lecin, na ciah lam Topa in hong kilamdangsak ta hen. Kha Siangtho tawh na kithituina, na kimuhna ka leh i pai lam le i ciah lam kibang thei ngiat lo. A hang bang, i Pasian pen pian ngei kana nasem Pasian a biate hi a bang. Halleluiah. Kha vei khut beng ziahziah sin aw. Halleluiah, halleluiah. Ken ka biakpiakna munmun ah, Topa maipha ka zonzonna mun ah tua ka muh ding ken lunggulh ngiat hi ngei. Khat veivei i hun bei veve. Gentehna in Sente khawng mah biakpiakna khawng thupi sa hi ve mate, a biakinn khawng zong hoihsa. Khat veivei va pai va sim kei na, ei dan tawh kibang pha lo ahih tak ciang a, i ciah kik lam khawng ciang kihawm hiauhuau thei e. A biakinn bel thupi napi in, sound system te hoih napi in, pulpit tungte etlawm napi in, Sia Thawn cih dan leh zunthakna nangawn mate, dalian buk nangawn a tuilum zang a cih dan a. Thupi sa lo maw no. Ei a te kitu kei viang mate. Na om lau hiang, busuak meng vo kici kei viang ei a te. Kei zong pai nuam ta nge, kua hi peuhmah na hi vua, dalian buk sawm kici kei liang a. Zat cing lo. Numei lim bang kisuang zazen in a, pasalte bang a nawngkai sia lut phei ta. A thei lo na kibang hang zang den kha ding nei ve mate. Taklam bang a ei a bang numei lim bang kisuang, veilam a pasal lim kisuang. Pai phei tak ciang a, a awng awnna mun a pai phei ziau lele mate. Khat veivei bang tui khawng na kibuak lo thei ciau. Ka gen nop Sente a khawng namtui hiuhiau, namtui sitset. A yang khat veivei kikhawm leng hawm hiauhiau khawng a kiciah thei. Ei a nam phitphitpi mah in, halleluiah. Khat veivei Topa maipha i zon tak ciang a Topan lungdam mahmah sa khawng ciahsak le lo hia leh. Aina leh. Kei tuate pawl ka thangah kiaukiau na hi ve. Pasian maipha zong dinga i paina, Topa biakpiak dinga tuni biakinn i pai pen biakpiak dinga pai hi nge. Topa biakpiakna lui dinga pai. Tua hi ciang na biakpiakna hang, na biakpiakna sungah na ngah nop thupha na san ding thupi sa ka hi ve. Halleluiah. Note in kei nong bia ding uh a, den a Lai Siangtho simna, biakpiakna thupit dan. Fellowship mawkmawk hi lo. Kimuhkhop mawkmawkna hi lo. Khuapawi mawkmawk hi lo. Khuado pawi, Zomi Nam Ni paikhop a gualnopna mawkmawk hi lo. Biakpiakna tawh Topa in vaihawm den mawk hi ei thu. Halleluiah. Tua hi ta ciang tuzan na biakpiakna ah Topa in khatvei hong galesak kik ta hen. Amen. Na biakpiakna Topa in galesak kik ta hen. Pongman bangin ah a pai lo dingin Topa in thupha pia ta hen. Ei a dam teng dena a masa i gen mah banga damloh zawngkhalna tampi tampi tak om ahi ve. Dam lopi mah a, dam nuam in ah a ding zo liailiai teng pai. Ei zong i vekpi in kei bang lupsuak hun ding tam mahmah ahi ve. Tuni bel lumsuak in blanket silh hithiat leng nak nop taktak in ci hun ding pawlkhat om hi. Ahi zongin Sia David bang aw hut theutheu lum nuam lai mahmah kha ding hi. Hi taleh Topa in tuni in dinkhiat zawhna tha hong guan, biakinn hong zuansak. Halleluiah. Tuni in ah i biakpiakna thupi, ute naute. Pawlpi khat a ding zong tuni tuzan pen eite in biakpiakna i luina hangin ah biakpiakna hong lui zo lo, tu laitak lian a lupna tungah omte in zong hun khat tak ciangin ah Sia David dan in ah hih lai munah teci hong pang ding cih i up ngiat ding thupi sa kai ve. Topa in hong hopih ta hen. I biakpiakna tua zah dongin a manphatna tel leng thadah huai vet lo. Halleluiah. Topa min i phatna i pahtawinate maw, na thadah huai het lo. Na i sep khat peuhpeuh a manphatna i tel lo tak cianga ai ve i thadah. Biakinn i paipai hanga kilamdanna om kei e. I lamlam hang, i diandian hang, i kilamdanna om kei khawng i cih leh, a thungen lo teng mah zong hi lo hi, a lengleng cih khawnga i ngaihsut khak leh i tha hong dah ding ahi ve. I pawlpi sung bangah a thungen khol lo tengah nak len mahmah ahi ve mate, hun beisa sungah. Biakinn zong tamtun khol lo, leng ziahziah. Ahi hang nang a thungen ngen khat, a lamlam a diangdiang khat Topan hong lengsak nai lo. Thadah ken, a lamlam a diangdiang a thungen ngen dingah Topan koih lai hi phot hi. Halleluiah. Kisam hong sa lai hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jonah tangin kuamah sawl lo mawk ahi ve Topan. Nineveh khua pai inla lungdamna thu tangko in ci-in ah ut lo, bang hang, a leitung ci le sa ngaihsutna zui hi ven. I Nineveh khuapite pen bel hun khat lai hong simmawh, hong zahko, ka pu ka pate hong thahsakte hi, cikmah hun a hotkhiatna thu gen ngei kei ning ci-in ah a ci le sa deihna hong zui. A ci le sa deihna zui tak ciangah hih lamah Topan sawl napi-in Nineveh lamah amah Tarsus lamah lehtai. Tenbaw baihsa in na om, tenbaw tuangsuk pah tua tawh a tuan le a tawpna ah ngapi gil sung tung mawk hi. Tuili thuk sung penpen dong tung mawk hi. Ahi zong ute naute, tunin biakpiakna bangzah taka thupi hiam? Jonah Lai Siangtho sungah, Jonah lian 2 neu 9 pan 10na sungah, Jonah pen ngapi gil sungah hong tung bek hi lo. Tua ngapi in ah tuipi tawng pekpek ah tumsukpih in ah, ka lutungte ah lopate in hong vialcip in, a mialna mun penpen dong ka tungsuk a. Ahi zong Jonah lian 2 neu 9na le 10na sungah, ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, Topa minthanna ngah ta hen. Jonah in ah ngapi gil sungah tawng penpen mun pan, a thuk penpenna tui sung pan biakpiakna kong pia ding hi ci zo ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Biakpiakna kong pia ding a, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Biakpiakna kong pia ding a, biakpiakna hong pai khit tak ciang bang hong pulak thei hiam cih leh, Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi cih pulak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jonah omna pen tuithuk sung penpen hi-in ah, ngapi gil sungah om hi napi-in, a biakpiakna pen Topa kiangah tung a, Topa biakinn siangtho sungah tung hi cih pen Pasian kammal in ah gen hi. Sagihna ah, kei ka lung a kiat ciangin Topa kong phawk a, ka thungetna na biakinn siangtho sung nangma kiang hong tung hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ngapi gil sung a tawng pen a mialna munah tung napi-in, tuithuk sung pen tung napi-in, tua lai mun panah Topa maipha hong zong in ah, tua lai mun panah Topa hong phawk in, tua lai mun panah biakpiakna hong lui in, a biakpiakna a pia pan Jonah in ah, ka biakpiakna pen na biakinn siangtho hong tung in, nangma kiang hong tung hi cih tel mawk hi. Topa in hong hopih ta hen. Tunin na phatna, na pan, na biakpiakna, na khutlapnate Topa in hong muhlam tel ta in. Halleluiah. Aw hun liangah Topa mai-ah, Topa mai-ah na kikona awte a za khat a om ahih lam Topa in a thakin hong telsak ta hen. Khua-ul kai liangah Topa phatin lamin diangin na pahtawinate, mite mai hi lo in ah Topa mai hi in ah, hong mu in hong ciaptehsak khat om ahih lam Topa'n tuzan hong phawksak ta hen. Na piakkhiatnate, na sepkhiatnate kuaman hong muhpih loh hangin ah, i Topa biakinn siangtho kiang tung in ah, ama kiang tung ahih lam Topa'n hong telsak ta hen. Jonah in ah sagihna, kei ka lung a kiat ciangin Topa kong phawk a. Tuzan lungkiasa khawng biakinn ah pai kua teng i om kha hiam? I lung a kiat tak ciangin ah Jonah bangin ah Topa phawk thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A taktakin Nahum a lian 1 a neu 7na khawngah Topa pen bang hunin a hoih phadiak hiam cih leh, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin a kem hi ci. I lungdam laitakah Topa i phawk zong thupi mah hi. I haksat hun laitakin Topa phawk kei lai leng, i ci le sa lamah tai suaksuak lai leng, Malaysia khawng bang hileh i nu i pa, i sanggam u le naute hong nusia thei in ah, pawlkhatte lawm le gualte khawng hawhin pai in ah kihehnem in ah, leitung ci le sa deihna, zu le sa, zu khawng kilupin, bia khawng kitah in ah lungnopna ding i zong a, i ci le sa deihna i zuih tak ciangin ah a tawpna ah lametbeina sihna tawh kizom kha thei in. Ahi zongin a haksa pipi mah in Jonah bangin ah i lungkiatna munah Topa phawk a, halleluiah, i lametbeina mun pan Topa sam thei a, biakpiakna i lui theih tak ciang bang hong pai ding hiam cih leh hotkhiatna hong pai ding hi. Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Haksatna tam semsem thupha lah, bang ci ei ta, Sia Si Ken a la phuahna sungah, thupha lah lian semsem, Topa'n thanna ngah ta hen. Tua kikala pen hong gen nuam ing. Haksatna tam semsem, Topa tawh kinai semsem, i biakpiakna taksuak semsem, thupha pen hong limci semsem pelmawh ding hi. Halleluiah. Direct i tuat phei ciang thangah huai napi in ahi zongin, haksatna tam semsem, lunglen khuangaihna tam semsem, zu tawh kinai semsem, bia tawh kinai semsem le bel thupha bel hong lian semsem lo ding in ah, neu cih ta hong neu semsem ding in ah tan kha thei ding hi hang. Ahi zong i haksatna in Topa tawh hong kinai semsem sak in ah, Jonah bel a taikhiat laitak ama thu a tai ve. Ama ci le sa deihna zui a tai ve. Topa'n hua lamah pai o ci, aman ut keng, hih lamah pai in, a ci le sa deihna zui in tai a, ama huh ding kum 3 a khat vei bekbek tenbaw a saih pen ama dia lemsa na om ci lai ve mate. Tua teng tuang in ah, ahi zongin ah a tawpna pen ah a tenbaw bel saih het kei mate. A tawpna pen ah a tenbaw tuanna sung pan bel nui zo nawn lo hi. A tenbaw tuan masak ah bel khuadak hi yosan tapa taimangpa danin, a pusuah lamin tapa taimangpa zong hau in nuamsa in, sum le pai kicingin hotel koi teng a thupi pen hiam, koi teng nuam pen hiam ci en kha ding ahi ve. Tua mah bangin Jonah zong a taikhiat laitakin ah tenbaw pen baihsa in om sitset mawk ahih tak ciang ka laisa in nak nop tak ei ci-in ah tenbaw sia nuam takin om kha ding hi. Ahi zongin a tui hong tum tak ciang tui sungah ngapi khat pen amah valh dinga gelsa na om mawk hi. A tenbaw tuan nihna bel datsi bei thei lote hi. Topa kiang a koh mateng pen tua tenbaw kisia thei lo ding. Tui tungah lam thei lo ding, sehtak a paikhia thei lo ding. Ama tha tawh cikmah hunin pusuak khiat theih dan ding om lo. Ahi zong ute naute, tuni a i thulu om mah bangin pian ngei kan a nasem i Pasian tungah a thuk penpen mun panin biakpiakna hong lui tak ciang, halleluiah. Ka biakpiakna pen nangma biakinn siangtho sungah hong tung a, ka biakpiakna pen nangma kiang hong tung hi ci mawk ahi ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Na haksat penpen hun laitak na thungetna Topa nang za mate ci-in, a haksatna in hong nusiat ma-in ah a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Jonah pen ngapi gil sungah om lai hi. Tui thuk sung penpen ah om lai hi. Tui ngapi gil sung cih haksatna etsakna hi. Tuipi tuivual amah tawh thu a dakkhia to zo nawn lo hi. Lam theih nading om nawn lo hi. Dakto theih nading lampi om nawn lo hi. Bangbang ahi zong ama tha tawh bangmah piang thei nawn lo hi. Ahi zongin ah tua lai mun panin ah biakpiakna hong lui a, i Topa hong sam a, i Topa lam hong nga, i Topa khephung hong zuan a, halleluiah. I Topa zon in hong nei a, ka lung a kiat tak ciangin nang kong phawk hi ci mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Late Lai Siangtho sungah maw, Late Lai Siangtho sungah, Late 105 tang 4-na sungah, Topa le ama huh ding zon belin nei unla, a tawntungin ama maipha zong niloh un ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Khangtang Thu Masa lian 16 a neu 11-na sungah zong, Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un ci ahi ve. Jonah in a cih nading a theih nawn loh tak ciang, ama lam panin a bangmah hotkhiat nading lampi a om nawn loh tak ciang, a lung hong kia hi. I lung khat veivei i kipasalsak, i pilna, i siamna, i hauhna, i sum i pai, i cidamnate i suan theih laitak i lung bel a kia nai lua hi aw. Ahi hang, bang hun tak ciang lungkia hiam cih leh, ka pilna in bangmah hih zo nawn kei ei, ka siamna in bangmah man nei nawn kei ei, ka sum le ka paite in bangmah honkhia zo nawn kei ei, bangmah sep theih nei nawn kei ei, ci-in ah ei lam i kimuh tak ciang, mi hong ci hi loin ei le ei tua bangin ah i kingaihsut tak ciang, bang hong piang hiam cih leh i lamet hong bei hi. Jonah zong hih lai munah midangte in ah amah a bawlsiat mana ngapi gil sungah tung hi lo a, amah le amah kibawlin ngapi gil sung tun tak ciangin a lung hong kia hi. Ahi zong thupi mahmah bel a lung a kiat tak ciang aman Topa zuan thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. A lamet bei tak ciang aman Topa phawk thei hi. Halleluiah. Pian ngei kana nasem a Pasian phawk thei ahih manin ah aman biakpiakna hong lui hi. I Lai Siangtho simna sungah, Late Lai Siangtho sungah i zong, Khangtang Thu Masa lian 16 a neu 11-na i zongin ah, i zon ding pen ama huhna ci hi. I zon den ding pen ama hong ompihna ci hi. I zon bel ding pen ama hong huhna ci a, i zon niloh ding pen ama maipha ci mawk hi. Topa'n tuzan hong hopih ta hen. Nang banga na zonzon, nang banga na buaipih, nang banga hun na beipih tunin, sanggam u le naute, mimal khat kim i nuntakna, i haksatna, i lungkhamna, i buaina, i zu en vai Malaysia leitang tawh i tuah thu kibang lo ding hi. Pawlkhatte kum 10, pawlkhatte kum 10 val, pawlkhatte kum 2, kum 3 tung om hanga, haksatna tua sungin ah tampi tak kithuak ciat hi. Ei kum tawh kituak lo loin leiba nei, ahi zongin a dam loh zawngkhalna nei, nasep la senpi lo, dam lo lai, zato tung lai, zato bil tampi tak tung, loh theih dan ding zong om lo, ahi zongin ah a tuamtuam hamsatna tampi tak om. Jonah mah bangin mite in zong ci het lo napi in, kuama theih loh kalah ei le ei, kei bel ka dinmun man a om nawn het keng ei. Ka tunna tu laitak ka dinmun bel mi in zong hong hopih hang, a lungsim takpi tawh hong hopih nawn kei ei. A mit dimtakin hong et hangin a lungsim takpi tawh hong en nawn kei. Nidang hong hopih tawh kibang nawn kei ci-in ah, ei le ei Jonah bangin ah i kimneih hun zong om kha ding hi. Ute naute, tuni in hong phawksak nuam ing. Jonah bangin ah Topa phawk thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I lamet bang hong piang lo nate, i ngaihsut bangin pai dandan khol lo, i lunggulh dan, i lamet a i thunget danin zong pai lo ci ni ei. A diakin ah biakinn a tungtungte khawng zong theih loh kalah na hawm khinkhian thei mawk ahi ve. Thu hong ngen ngen, khitui naptui tawh Topa mai-ah kiluilui ci-in a khat veivei lamet peuh hong na bei mahmah zanzan thei. Tua dan lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pian ngei kana nasem Pasian tawh a kizom den khat pen lamet a bei zo in lamet bei suak ngei lo ding hi. Halleluiah. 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 Ute naute, Jonah in ah ama deihna zui-in a pai tak ciang a tawpna lamet beina tawh kituakin, Jonah lian 2 a neu 7-na sung mu hi hang. Ka lamet hong bei tak ciangin Topa nangmah kong phawk a, Topa tungah ka kiko a, Topa ka sam a. Halleluiah. Ka kamciamte kong tangtungsak kik ding a, biakpiakna nangmah tungah kong lui ding a, Topa kiang pan hotkhiatna hong pai ding hi ci. A haksatna mun pan aman tel ahi. A haksatna mun panin a Topa kiang pan hotkhiatna hong pai ding hi ci aman a kam tawh pulak khin ahi. Halleluiah. Thu-um mite, piangthak mite, a lamlam a diangdiang mite, i gualzawh khit tak ciang, i lawhcin khit tak ciang lungdam koh bek hi lo a, i haksatna mun sung panin ah hotkhiatna pen ka Pasian kiang pan pai ding hi. Dam lopi man damna pen ka Pasian kiang pan pai ding a ci ding Topa'n thupha pia ta hen. Dam lo zawngkhalte, tu laitak pawlpi sung dam lote zong lai sung pan nung et uh leh lungneu kei un. Na dam lohna mun pan Topa na pulak ngam diam cin challenge nuam ing. Sunin zong hopih pawlkhat hong nei hi. Na dam lohna lupna tung panin ah Jonah danin ah, Jonah ngapi gil sungah tuithuk sung penpen panin hotkhiatna pen Topa kiang pan hong pai hi ci thei ahih leh na dam lohna lupna tung pan Jehovah Rapha Topa nangmah ka damna, na kammal in na liamma hangin dam zo, Jesu liamma hangin dam zo ci ahih teh, tunin na kammal ka pulak hi cin na lupna mun tung panin ah na pulak diam? Nipi ni a i gen mittaw nihte in ah a mit uh khua vak lo hi, khua mu thei lo hi, letmat khat zong mu thei lo hi, kal khat zong mu thei lo hi, lam khat zong mu thei lo hi. Ahi zong Jesu hong pai ciang a theih uh tak ciang Jesu koi lamah pai ci a hilh zong om hi kha ding hi ven. Mittawpi mah in ah Jesu zui uh hi. Mitvak khit tak ciang a lungdam ei Topa, lungdam ei, tunin bel na khedam kha hong phelsak nung ei, an huansak nung ei ci a a zui hi lo hi. A mittawpi mah in ah Jesu a zuite hi Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dam lopi mah in, lamet beipi mah in tunin Jesu zui dingin a lungsim na bawl nuam hiam? Bangmah nei lopi mah in, leiba neipi mah in, UN card nei lopi mah in, ma kikhakpi mah in e, mittawte mah bangin Jesu nang koi lamah pai, nang koi lamah pai, ken nang nung hong zui ding. Jesu pen inn sungah lut in a mittawte zong lut ci ahi ve. A Lai Siangtho in bangci lut hiam ci at lo, ken zong lamdang sa ing. Jesu in thakhat thu in amaute damsak pah lo napi in, ahi zongin ah a dam matan uh a zuite tungah Jesu in ah na upna uh bangin ah note hong piang ding hi. Note kong damsak, hong damsak thei dingin nong um uh hiam ci mawk hi. I Topa in letsuan pia pahpah lo hi. Kei mi damsak theipa ka hi ve, Jehovah Rapha ka hi ve ci-in ah damna pen thu cin hawm in hawm sam lo a, Jerusalem khuapi sungah dam lo khempeuhte tungah damna hawm sam lo a, mittaw khempeuh vaksak sam lo a, mittawpi mah in Topa a zuite tungah ngaihsun dih ve. Ei mit vak sinsen, i muhkholh sinsen sa zong i lungsim deihna i zuih zawh loh hun tam veipi tak om ahi ve maw? Kikhop kua kisik ngei ahi a, thunget pai kua kisik ngei ahi a, lungsim in bel zetna nang nuamin pumpi in nang zo lo hi. Zetna na puk loh nadingin bang ci ta, thu ngen in. A zetna puk loh nading a thu ngen ci Jesu zong khat veivei Sia Kha Thawn cih danin ah nial nop huai ve mate. A thu a kingen zo lo hi ta zok a, a thu ngen un, zetna na puk loh nading thu ngen un. Hi mah lo maw leh, nungzuite thungen lo a, a ihmu hi ve na hi na. A ihmute tungah a gen ahi ve tua. Topa in hong hopih ta hen. A thahat mahmahte tungah kigen hi lo thunget ding pen. Nai khat sung thungen ding a pai kal a, nai khat sung lawmlawm hong ngak zo lo lawmlawm a bangci mawk na hi uh a. Lungsim in zetna nang nuamin pumpi in nang zo lo ahih manin a nan zawh nading thu ngen un a ci mawk a ve. Topa in thahatna ngah ta hen. Topa in hong hopih ta hen. Automatic a nan zawhna hong tung lo cihna pen Jesu kammal pan za hi ve. Tua hi tak ciangin ah damna pen kuate in ngah hiam cih leh mittawpi mah in, Jesu hih lamah lut maw, koi lamah pai a, hih lamah lut ai, lut phei. Sia Thang ta in nunga koi teng i pai ei ta in man a phutkhak vatna pen kuate in thei lai? Aw, gen ding ahih leh na hi mah ve mate. Makai teng, sia teng fellowship ka neihna uh a, amah ka paina ding uh en nuam lua kisa. Koi lamah vakta ding hi a, koi lai pan kipai ding hi a ci. Nemtuam nga hi lua. A va et phei leh man mu lo ahih tak ciang, hei, ci mawk ahi. Ma, ko ka sangkahna lui uah man kimu ngei khol lo hi ding ven. Ko kah ma a kahte, ko zong ka kah cil uah mu ngei pak lo. Ka sangzum inn uh pen bel a kongkhak khempeuh man vive ahih cianga kimu phei suak lian ahih cianga maw. Tua pen ko kah ma dan hi ve a, lawmte gen ka za, Kawlgam pana pai, i tawng pai lamte khat hi tuak. Thei vet lo ahih tak cianga admission bawl dinga pai phei pen ama hun cing ta ahih cianga, deih taka pai phei a, pai phei le a tal tawh phul thal tuk eu lian cia hi ve. Tua pen sangah kinak gen mahmah hi kicin. Ei pawl. Sia Dang Tau zong nung inah hong tuk dektak inah. Bang i gen pan kizom ei ta. Thugen na ngai uh hia? Kua di thugen huh thei ding? Bang i gen nop mana i gen ei ta tua pen. Mittawte i gen nop mana i ve. Topa'n thupha piaksak ta hen. Khat veivei thu i ngaih kawmkawmpi mahin i bil na ngong thei ve. Hong huksak Satan khut Jesu min tawh hemkhia ngiat hi. Jesu in a kei lei tawh kong paina pen mittawte hi in maw a vaksak ding. A mittaw napi in a mitvak a kineihte mittaw a bat theih nading kong pai ci ngiat mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Piangthak lopi, piangthak a kisate pen a pianthak loh lam hell khuk tung lo ding ahih lam a tel nading a hong pai ka hi ci ahih tak cianga mihaupa in ah tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin hautang va ban bang ka sem tam Jesu sengkhaw. Na za ngei hia, nu le pa zahtak ding, na veng na pamte it ding, numei mawhna bawl lo ding cihte za ngei lo maw? Za ngei mah in ka neu tung pek a ka zuih hi, tuate ka zawhsa hi ei ci e. Tua leh tun pai lian inla na neihsa teng zuak mang inla mizawngte tun va pia uh a cih lian leh lawmpa zong bilkhupsa tai vingveng. Aman zong a nuai a gensuk mate, mihaute vantung mah tun ding pen nak hamsa mahmah hi. Bang tawh kibang hiam cih leh phimbil vang sungah kalau i khum ding tawh kibang hi a ci ek a leh nungzuite zong tel zo nawn lo dak hi ei. Ka Lai Siangtho Topa tua bang ahih leh kua in hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci hi. Ahi zong pian ngei kan a nasem i Pasian in, halleluiah, amah tawh kithuahtuah nungzuite zong tel lo hi ei. Khat veivei Topa nasep theih dan tua bang hi mawk leh kuan hotkhiatna ngah zo mawk ding, lungdamna thu na gengente a khawn suak mawk lo ding hiam a cih uh tak ciangin ah Jesu in ah mihingte a dinga bang ci ei ta, piang zo lo mah hi bang ci. Ahi zongin Pasian a dingin Mate a lian 19 a neu 13 sim ning ei. Tua ciangin, sorry. Mate a lian 19 a neu 26. Ahi zongin Jesu in amaute enin mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Halleluiah. Mihingte in hih zo lo mah hi. I vekpi in amen pia ni. Khat vei amen pia lai ni ei. Amen. Khat veivei en hih zo ding khawng kisak tak ciang a piang vet lo. Piang vet lo to, to suak dingin a tawpna khut hawm guak a om ni ta ve. I ci le sa deihna bek i zuih suak khak le maw? Ahi zongin ah mihingte a ding piang zo lo mah hi ci-a amen i piak theihna pen pian ngei kan a nasem thei Pasian khut ma i muh theih nadinga step masa hi ti ciat ahi ve. Topa'n tuzan hopih ngiat ta hen. Pianthakna thu a gen hi, hih Lai Siangtho sungah maw? Kua in hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci hi. Thukham zuite zong tung zo lo mawk ding ahih leh tua hi leh kuan hotkhiatna ngah mawk ding hiam a ci hi. Jesu in a dawnkikna zong man hi. Mihingte in ngah zo kei mah vente aw, bangzah takin thukham a zo zongin kei in ah vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Kei lampi ka hi, kongpi ka hi, kei hong tawn loin, kei hong suang loin, ka si ka sa ne loin kuamah vantung gam a tung thei kei ding hi, Topa'n ci ahih manin amah lo lampi dang limlim pen zat nading om lo hi lian mawk, vantung gam tun nadinga. Tua ahih tak ciang mihingte a dingin piang zo lo mah hi cih amen a pia theite pen a pianthak nadinga step masa amen hi a, Pasian a dingin na khempeuh a piang lah khat zong om lo hi. Amen cih kik theihna pen pianthakna hi mawk hi. Halleluiah. A mawh kim lai dik hi cih nasem pen pian ngei kan a nasepna hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Rom Lai Siangtho sungah mawh hi ci-in mawhsak thukhenna om a, ahi zongin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha om hi ci ahi ve. A kilawm lopi mah dik hi a cih pen mihingte hi lo hi e. Mihingte in bel mawhna khat na neih leh thum hong muh beh ding. Kampau khialh khat na neih leh thum bang na kampau khialhna amau zakhol khin ta ding. Pasian in bel a mawhpi mah dik hi cihna piak khong thupha hong pia. Mihingte a dingin piang zo lo mah hi. Mihingte a dingin hi thei lo mah hi. Pasian a dingin a piang thei lo na khat bek om lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Phimbil vang suak ka lo cik mawhna mihingte in khum thei lo mah ding a, vantungah mawhna neng cik cia zong a om thei lo hi mawk mah a, mihingte lah mawhna nei keng a ci kuamah lah om lo ahih manin vantung tun ding a om lo hi pah hi, mihing lam panin. Ahi zongin ah i Topa a dingin na khat bek a piang lah om lo hi. Topa in tuzan mimal khat kim a thakin hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuzan in ah i Topa pen pianngei Kana nasempa hi. I pianthakna limlim a khaici mantaka ngah leng i Topa vangliatna uphak nawn het lo hi ei. Halleluiah. Na pianthakna Topa in midik a hong sanna, a dik lopi dik hong tansakna Kana na lam nang om nawn lo hi. Jonah thu gen hi ve mate. Na lamdang lakin Pasian tapa takpi na hih leh sai, na lamdang mu nuam ung ci-in kunkun mawk uh ahih tak cianga, Jonah, Jonah longal, na lamdang kilak nawn lo ding hi. Jonah pen ngapi gil sungah sun thum le zan thum a om mah bang mihing tapa pen sihna pan ni thum ni tak ciang hong thokik ding hi. Tua longal na lamdang kilak nawn lo ding hi ci mawk ei Topa Jesu in. Tuni nang le kei a dia lamdang penpen bel Jesu Khazih hangin, aman sihna samsiatnate zo khin ahih manin, sihna in len zo nawn lo in, hankhuk suangpite in dal zo nawn lo ahih manin, minthanna pumpi tawh sihna zo in ah amah hong thokik hi. Halleluiah. Amah a um mi khempeuh pen tawntung nuntakna hong pia ahih manin, a dik lopi mah dik hong ci-in, a siang lopi mah siang hong ci-in, a kihhuaipi mah siangtho namtui ngaihbang hong ci pen i Topa bekbek om hi. Mihingte a dingin tua kammalte om thei lo hi. Ahi zong i Topa a dia pianglahna khat bek om lo hi. Ute naute, hih thuhim, hih thusim, lungdamna thu, na pianthakna thu hoihtak na telcian nak leh i Topa vangliatna mawh uphak nawn vet lo hi. Topa in tuzan hopih ta hen. Nang a dik lopi khat dik a hong pom thei ahih leh tua sangin na lamdang zaw bang om nawn hiam? Helkhuk tung ding kim laitak a tua vantungah a up phet leh, ZBC la sungah i sak mate, mawhnei mi khat in Jesu a up phetin, a up phetin Topa nuntak tawntungna thakhat thu a pia ci zen vio. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ta ciah hih sangah lamdang zaw om nawn lo ahi ve. Pianngei Kana nasempa in ah na kha nuntakna ding tua zah sem thei leh, mahte sung khawngah zingciang bang ne ding, bang dawn ding, bang silh ding, bang teng ding ci-in ah lungkham kei un. Halleluiah. I Topa vangliatna tuzan in ah mimal khat kim ah a um lah lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih leh i Topa pianngei Kana na a sepna pen en koici banga um thei ding. Mittawte zong zot loh san tawh Jesu in damsak thei napi in, mittawpi in ama kiang zuan lo san damsak ziau lai hi ding hi ve. Ei bang hi leng bel kiphasaksa ding hi ve. Mate, an vak tak zong sa lo mai thei. Gospel team te pen kiphasak peuhmah in ah an nek zong saptak kei. Mittawte dam nuam a amau kiang zuan, David suan Jesu hong damsak in cici khin napi in damsak pah lopi. Pasian nasem cin itna nei lopi a bangci dan mawk ding hiam ci kha ding hiam? Inn sung khawng lutsan hithiat mawk hi. A hiang mittawte in ah zui veve in ah a paipaina mun uh ah zui hi. Na mit uh hong damsak thei dingin nong um hiam? Jesu in kalh khat a na nei na hi mawk. Tunin na upna hangin, Jesu na zuihna hangin, Jesu aw a za dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mittaw khempeuh in Jesu aw za lo a, mittawpi mah in a zotna mun uh ah bangtan hiam khat a pai khit uh tak ciangin ah Jesu lam panin damsak thei dingin nong um takpi uh hiam cih aw za pan mawk hi. Ute naute, Khristian nuntakna thupi hi. I Topa in i upna hong en gige in. Lai Siangtho sungah 5000te zong thupi mahmah hi lo hiam mate. Ni khat an tang khin ciah nai lo. Ni nih an tang khin ciah nai lo. Ni thum an tang khin ciah nai lo. Jesu in ah amaute et tak ciangin ah, hih mite in keima nung ni thum hong zui khin ta uh hi. Amaute lamkal ah cimawh kha ding ahih man gilkialsan ka ciahsak nuam kei hi ci ahi ve. Ni thum bang a ngak khit uh tak ciangin ah Jesu lam panin ah aw hong ging pan hi. Tunin Jesu aw na zak man a kilehkik lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na upna lenkip a Topa lam mah a zuan tantan in Topa'n thupha hong pia ta hen. Khristiante i kim i pam ah aw khat khawng in ah hong thanemsak in Topa ding kipiakkhiatna khawng kinusia ziau thei hi ei. Khatvei i bil na pil lua thei, i mit na sim lua thei. Ko pasate khawng i tha khawng dah ngawp thei. Tua hun tak ciang bang i zon ding hoih pen hiam cih leh i Topa hatna zong ding hi hang. Halleluiah. I Topa septheihna zong ding hi hang. Topa hoihna zong unla, Topa, khangtang thu masa dingin a simna sung Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un ci. Khatvei bek zong ding hi lo, zon den ding pen i Topa ompihna hi. Halleluiah. Kal khat khawng a cialpi sung khawng a deihtak ki-ap kei a, tua tawh kum khat bang dih a ci bang om thei lo hi. Topa ompihna pen i zon den ding hi mawk hi. A hang bang, a ompihna na ngah kei leh na upna hong kiam pah lian ding hi ei. Tua pen tu zan a i gen nop bulpi penpen hi mawk hi, ute naute. Na pulak laitak nop laitakin a van holh ding bang kei napi cin, khatveivei lamet bei cihtak a bei hun hong tung thei ahi ve. Tua tawh Topa minthang lo ding hi. Leitung mite muhna lamet bei tawpkhakna hi Jonah bangin amah kia in haksatna sung a tun laitak nangawn a biakpiakna kitat lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. A biakpiakna pen tavuan a ya ahih kei leh ngeina khat dan a paipih het loin, ka thungetna pen nangma kiang hong tung hi. Ka biakpiakna pen na biakinn siangtho tung hi ci a man tel mawk hi. Hotkhiatna ngah nai lo hi aw tua in. Tua ahih manin Topa tung pan hotkhiatna hong pai hi ci a pulak laitakin zong a man hotkhiatna ngah nai lo. Ngapi gil sung om lai. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi a ci hi. Tang 10na ah, tua ciangin Topa in tua ngapi sawl a, Topa minthanna ngah ta hen. Jonah a khuhcip a nawmvalh ngapi pen Topa kammal in a utna peuh ah sawl thei lel mawk hi. Pian ngei kana nasem i biak Pasian kammal pen nakpi takin thupi hi. Halleluiah. Mihingte a nawmvalh thei, mihingte lamet bei tawpkhakna mun a tungsak thei, a khuhcip, a naksak zo lo, a nak lekleksak ngapi pen Topa kammal in sawl ziau maw a Lai Siangtho sungah. Tua ciang Topa in tua ngapi sawl a, amah in leikeu tungah Jonah a lokhia hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A haksatna mahmah in ah sehtak sungah lawnkhia hi. Tunin haksa mahmah na cih thu pawlkhat, Topa tawh na kizopna kitatsak het lo, na biakpiakna Topa kiang tung cih na tel nak leh na haksatna tektek in ah sehtak tungah hong tunpih ding hi. Halleluiah. Amah a vial ciang amah a nawmvalh ngapi tektek in ah Jonah pen sehtak tungah tunpih hi. Kua vangliatna? I Topa kam pana pusuak a kammal vangliatna hi. Halleluiah. Khatvei khut beng Topa i pahtawi zo dia guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I Topa kammal maw vanglian ahi. Ngapite in mang ahi. Na haksatnate kua hangin a kikhinkhia ding hiam cih leh, Jonah bangin ah na biakpiakna Topa kiang tung taktak hi, Topa in hong dawng taktak hi cih pen koi lai tel ding na hiam cih leh, miatmauhdaw sungah Topa hong ompih takpina sungah tel ding hi teh. Jonah in ngapi gil sungah, Tarsis pan taisuk, tenbaw khat na om mate, tenbaw tungah tuang phei, tenbaw panin ah amah kikhesuk leuleu, tui thuk sung penpen ah tung. Kesuk valval, kesuk valval in a bangin na behlap lai ta, ngapi in a kam na dawh ta sawnsawn lai. That tampi tak kesuk ahi ve. Ahi zongin ah ute naute, tunin biakpiak loh nadingin bangzah haksatna nang tuak thei keng. Topa tawh na biakpiakna kitat zah dong dingin lamet beina bangzah Jonah bangin na tuak diam cih ken tuzan hong telpih keng. Ahi zong tuzan thang pia nuam ing. Jonah in ah tui thuk sung pen a mialna mun panin ah biakpiakna lui tak ciang Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi cih pen A pumpi taktak sehtak sungah a tun ma-in aman tel khin ta hi. Pasian tate hau zo, dam zo, vantung tung nai lo, tawntung nuntakna kia hi ta. Vantung ngam si leng tung ding, vantung tuuno laibu pisat ka min kigelh khin ta cih pen ngapi bang ahi hi, leitungah zong kitel thei lo hiam? Halleluiah. Hun khat tak ciang Topan leitung hong beisak dinga, a mi siangthote hong khawm dinga, tawntung nuntakna munah haksatna, lungkhamna, dahna kahna om nawn lohna mun hong tunpih ding hi. Tua mun hong tunpih ma-in ah piangthak taktakte in Jonah in ah ngapi gil sung pan a biakpiakna Topa kiang tung ci a tel mah bangin nang le kei zong piangthak takpite in si leng vangam ka tung ding hi. Ka kha vantung ah pai ding hi. Tuuno laibu pisat ka min kigelh hi. Topa tungah lungdam ka ko ding, tuuno laibu sung ka min kigelh zo. A mual thei lo, a mial ngei lo ding, khutma pawn tawh kigelh zo ta. Halleluiah. Bang hiam cih leh hotkhiatna pen Topa kiang pan hong pai hi ven. Na min ka min a kigelhna pen i Topa Jesu khutma pawn tawh kigelh ahih manin a phiat thei, a lakhia thei ding vangliatna dang om lo hi. Tua pen i leitung i nuntak lai-in a mawhpi mah in, a khialpi mah in, thukham zui zo lopi mah in, ei hihna dik kisa zo lopi mah in a telte hi hi. Halleluiah. Thu-um mite a pen i sung lamah pan hong kipan den hi ei guai. I Topa hotkhiatna zong na sungtawngah gup ngah kitel cianna i cih pen i sunglam kitelna hi a, numei hi ngei, pasal hi ngei ci i kitel mah banga, kei pen Jesu Khazih hangin ah hotkhiatna ngah taktak hi. A sisan man pan ka mawhna khempeuh hong sawp siang khin ta ahih manin Jesu hangin midik a tang hi. Vantung pen kei a ding hi. Hell khuk tawh kisai nawn lo ing i cih ngamna pen mihingte a dingin piang zo lo mah a, Pasian a dia piang la om lo ahih man kei pen Pasian a muang ka hih manin Pasian hotkhiatna lampi a khun pen zui kha in um kha ka hih man kei a ding hi i cih ngamna zong i sung mah pana hong kipulkhia hi. Roma lian 10 a neu 10na sungah lungtang tawh ki-umin Pasian tawh kizop theihna kingah a, kam tawh kipulakin hotkhiatna kingah hi ci. A kipatna bel i lungtang pan hi den hi ei. Halleluiah. Topan eite sungah hong piak a kha pen ngai mahmah hi ci. Na kha in koi teng lian luah dingin na lamen a, kingaihsun sin dih. Na kha in na khuak luah ding na om hia? Na kha in na mit luah ding na om hia? Ahih kei leh i ban khawngah i kha koi a om tam? Topa hong piak tua nuntakna kha pen, Topan a it mahmah, a kikholhpih nop den kha pen koi lai a om ai tam? Koi teng luai tam tua kha in? I gilpi khawng ai tam, i sin khawng ai tam? Ute naute, ken um ing, i kha in ah i lungtang lua hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in. Lungtangah upna tawh Pasian tawh kipawlna kingah hi ci. Lungtangah up khit tak ciang a pulakte hi hotkhiatna ngah. Lungtangah um lopi a, Topa, Topa aw, hong ci khempeuh in vantung tung kim lo ding hi. Lungtangah up khit tak ciangin ah kam tawh pulakna in ah hotkhiatna hong ngahsak i Topa kammal in ci hi. Tuni-in i Topa septheihna zong i sungtawng pan hong kipan masa ding a, a tawpna ding hi ta. Tua hi leh na lungtang pan Topa lian hi na cih taktak un, Topa hoih hi, Topa lian hi ci khuadak lemlem kawm a sung lamah om peuhmah lo Topa hoihna, Topa liatna. I zon bel ding bang Topa huh ding. I zon bel ding bang Topa ompihna. Na zon bel ding hong cih pen na muh taktak leh, ka muh taktak a leh haksatna ten mun a ngah lo ahi ve leh. Halleluiah. Topa vangliatna lian hi ven. Tua haksatna, tua an gawlna, tua sum le pai neih lohna ciangin ah vangliatna a sukmit zawh leh lah tua i Topa vangliatna cih pen a tuh hi ding ahi ve. Topa vangliatna ompihna taktak i ngah a leh tua sungah, aw, hotkhiatna pen Topa kiang pan pai hi ci-in ah Jonah bangin i kam pan pulakkhiatna hong pai ding hi. Halleluiah. Topa maipha i zon tak ciang, i Topa khebung i zot tak ciang, nui zel kap zel Topa nang tawh naitak kiholimna mun, ka lungtang ka sunkhiatna, van gik teng tuisuahna. Halleluiah. I ki tong tum, i ki mah hi mate. Tua la sakhawm in ah, Jonah pen sehtak a tun tak ciangah lungkhamna bei hi lo a, a kam panin ah, a tawng pek panin ah Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi. Salvation is, salvation come from the Lord. Hotkhiatna pen Topa kiang pan pai hi ci a man a kam pulak khin ta. Tena i gen mahmah pulak theihna ding a biakpiakna pen Topa kiang a tun lam a man tel hi. Na haksatna tektek in ah, tu laitak na thuak lah pen i haksat dan kibang lo hi. Teenager te khawng mang hi leh a lawmte thuak lai ve, teenager te. Melsia kici khawng peuh amau ding a haksa mahmah khawng hi. Ei pawl papi khin pawl, nupi khin pawl melsia kici ta leh bangmah kingaihsun lo lele ai na. I kihoihsak mahmah lai, limlang ni khat a 20 vei bang i et laitak pen melsia khat veng kici kiau khak khawng na kisa mahmah hi ve maw. I galpi khawng na suak thei, i lamet khawng beisak dandan thei mate. Tuni na kibang kei inteh i haksatna. Ahi zong haksa na sak penpen mun panin ah, tuni a i gen na biakpiakna tau hoihtak nunglam nak leh, mite in biakpiakna lui maw lui lo Jonah en man kei. Jerusalem biakinn ah biakpiakna kilui lai ding maw, kilui lai lo ding, worship leader te awng ziahziah lai ding maw, Satan gual en taita cici lai ding maw, cici lo ding cih zong ngaihsun man kenteh. A tawng penpen pan a man ka lamet beina mun pan Topa nang kong phawk hi ci. Halleluiah. Na lupna mun tung zong hi thei ve, na lamet beina Topa tua lai mun pan na phawk ta in. Topa na thungetna za taktak ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang haksatna penpen sehtak tung tunpih ve aw. Mihing zahpihna khawng na thuak lah hiam? Mihing nuihsatna khawng nang a ding na thuak lah mahmah khawng hi kha hiam? A thuak haksatna tektek in Topan thu pia mawk ahih manin ngapi zong pai hanan a, tuipi laizang pan sehtak tun ding zong baih lo ding ahi ve. Nung in ah kei sibaih tuang ziahziah in ah Pa Martin Khai tawh gamla ka pai khit uh ciang ka lungnuam lo ahi ve. Sak khawng in hap toh vat ding ciang ka lungsim om e. Gamla lo tai tak ciang Pa Khai kileh kik tawh, kileh kik ta uh ci in ah, tui tawng penpen pan a sehtak tun ding cih pen ei tui pek thei lo pawlkhat bang mate. Pa Khai nangawn in ah pek pheiphei cia tawpna ka lu vai zo kei ci ahi ve. A vot thuak zo nawn lo. Ko a cimawh, kei bang cimawh ahi khawng lau sim e. Pa Khai cimawh lecin zong kuaman mu lo ding ahi aw. A cimawh hong kisa lo ding. Kinawh mengmeng hong pai bia uh ci kai bia kei bangin ah. Tui thukna penpen mun pan sehtak tun ding pen mihing tha tawh piang zo lo hi. Tui sunga a kia mawkmawk hi le phadawm lai. Ngapi khat i gilzang mate a sacek sungah a gilpi Zomite duh penpen, a gilpi a gilzang sunga a kihencip khat hi lai hi ve mate. Tua sung pana sehtak sung tun ding cih pen hi thei lo hi. A ute naute, a haksat penpenna mun pan Topa sam a, Topa tua biakpiakna lui a, Topan tua haksatna mah zangin. Halleluiah. Topa in hopih ta hen. Amen. Ngapi thau tawh kikaplup masak kul kei, leitung dan hi leh bel ngapi kiman phot ding a, thau tawh kikaplum phot ding a, tenmawh tawh kinawn kha ding a, a hing lai tam mawh cin manmawh takin a si man kha ding kici ding a, a gil kikhei ding a, manlang takin zato ah emergency tawh ambulance in a puak ding pen leitung dan hi. I Topa pen pian ngei kana nasempa ahih manin ngapi sawl hel, sawl lel in ah ngapi a haksatna tektek in ah sehtak tungah lawkhia mawk hi. Tunin na haksatna na sak penpen munah Topa nung zon nak leh, mite in Topa zong maw zong lo, phamawh dek kei hi ute naute. Hih hun nunung sungah maw, na lawm na gualte en kawmsa khawng Topa maipha zong ken. Min zong nawn kei leh na thadah ding hi. Min thu ngen nawn kei leh na thadah ding. Mi lam nawn kei leh na thadah ding. Topa maipha na zonna a hang tel in, biakpiakna na luina a hang a tel ding Topa in thupha hong pia ta hen. A tawp dong nong tai nak leh Jonah mah bangin Topa vangliatna na mu ding a. Zomite in haksa i sak mahmah bel namdangte ngeuna khawng hi lo hiam mate. I boss te khawng saw hai, saw hai in cih dan ah ei hai takpi ve hang. A pau thei mahmah lo hi ve hang. I siapa Sia Von Deih Mungpi va leng in ah, ka lai sei, okay la cihte, vanleng tung mahmah pan zong kizang thei nawn kei maw kei lawmte ci ahi ve. Malaysia kheng khin leng mate, satu dua tikate kizang thei nawn lo. Sawhai in kici zong a taktak a hai mai ve. A tawpna maw thei lo mawk i tak cianga. Ang tua in thuak, i thuak nat mah ding ahi ve. A pilpipi hai in kici leh thuak kul lo ahi ve ahi na. Aw, hih zah takah kitual niam hi mawk mah. Kei pandan themcik khat na ngak pak un maw. Pandan indah, pandan indah palik sakhan a ken na thuak ngei kai ve. Ka khitui luang hi ute naute. Khuapite khat kiman ahih cianga delh. Naseppihte khat, Malite mate, pasal dana cycle a leng veve khat kiangah pandan indah hong paipih in ci, aman hong ten pah vengveng. Aman a kongkhak pan paipih ding ka sak leh cycle tawh ngak ziau, nang na lut tau le ci maw. Pai phei, ka lut phei leh na mimat pau pen kei dana zuan kat nei hi ci kai, ka zuan kat nei lai maw. Ka zuan kat bang lak ngam dep kai ve. Na kiangsan sak lo kha mate. Palik bute mak, na mimat pau pen kei dan hi, ka kat tawi a kibang hi, bang hang man zenzen na hi vuam cia ka cih leh. Lawmte kiho, a tungthat om hi ven maw, pandan indah. Palik sakha pai ngeite, a tungthat pan a bawk suang linlen teng tuak suk lian. Sawhai, mate, a maupau bel thei sam khang inah. A masa maupau peuhpeuh a ko citang ko, ken thei lo. A nihna mangpau kei thei ang, hong gen ziahziah. Malaysia nang bang hi diang pai. Malaysia nong kideih a om maw? No USA aw si ngen ko thei kei, pai meng man langtakin na mel zong mu nuam kei uh. Nang bang kipaksakna deih taka palik nga bang i mai-ah hong ko dikdek. Ka cih nading khat zong thei lo, ka hah nading zong thei lo. Hong ko na teng ka tual le a man takpi na hi. Ei bangmah nei lo a om hi ve ang hi tengah. Kumpite thukhun zui lo a bangmah nei lo a kiom hi maw, a man na hi maw. Ka lamet nak bei ven tua laitak. Ka laisai. A si pah ding hi sam kei le bang hang i gam hong nusia kha mawk i hiam? Si dek zen man i gamah na sem leng zong kinungta veve lo ding maw cih khong tampi tak ngaihsut to kha hi. Ka gen nop thu in bel ute naute, na i sak nam kibang kei kha manteh. Ahi zong na na sak penpen in maw na ki-apna. Hun khat tak ciang Topa kei zong Jacob mah ben thupha nong piak mateng hong khah kei ning. Halleluiah. Khatvei lawng phei ziau a tua tawh na khempeuh a ngah ding khawng i tuat tak ciang i Khristian nuntakna i lamet bei ziauziau ahi ve. Jacob in maw zan thapai kibuanin thupha nong piak mateng hong khah kei ding. I Topa maipha i zon ding bel maw ute naute, zon ni loh ding, zon den ding. Tuni a kikhawm mimal khat kim damloh zawngkhalna zong tampi tak om. Malaysia nuntakna zong tuni-in i masuan bangmah gen thei khang. Zingah thai mah bang piang ding ciang kuamah a thei om khang. Ahi zong tuni-in ka lungmuan mahmahna bel Topa mah i zon khang mah ka lungmuang pen. Halleluiah. Sia J.K. Kam in a Facebook sung post hi. Jimmy in a teci pangin Yangon ah သူငယ်ချင်းတွေကတော့ ပိုက်ဆံချမ်းသာကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်ကောင်းကြီးမှ မရဘူး ci hi. Tua zong thuk sa peuhmah hi. Thupha i cihte in bang a tua. Zangkong ah ka lawmte pen sumna khauh mahmah uh a hiang thupha khat zong ngah kei uh ci ci mawk ahi ve, teci panna maw. Tuni-in i Topa maipha, i Topa maipha suan ei kisap khempeuh kim hi. Tua ahih man tuzan i vekpi in dingto in ah, dena bang i ta, Topa khephung mate, phatna la sa khawm in. I omna tek pan hi lel. Jonah in ngapi gil sung a tawm pen mun panin ah a lungtang Topa pia hi. Tuni a thupi penpen bel i an nasai nasepna, i kuangsawpna mun nangawn panin ah khitui tang kauhkauh kawmin Topa biakpiakna i lui theih ding thupi sa lua ing. Ansai nasepna India khatvei sabuai ka zut kawm ka boss pan, ka manager pan tua man khatvei hong ko didek ngei ahih manin ka sabuai nulna tawh ka khitui tak detdet in Topan biakpiakna hong luisak mawk hi. Topa hih sabuai nul in, hih mivomte an nekna sabuai nul in bel ka khantawn koih dek kei ni teh, ka Pasian hi teh ci-in ah sabuai nul kawm khitui tak detdet in Topa tawh biakpiakna ka lui a, tuni dongin tua ka phawk tak ciang Topan tha hong dim hi ei, ute naute. Ka muhna tektek ah i mipihte manager-te in a pang bengin Thuak zo loin ka nung pan ka khut tum in ah ka lungtang thuak zo lo hi. Ahi zongin heh suak ding hi leng i Topa thupha tawh kizom lo ding ahih manin Topa hih ka junior khat ka manager pan ka muhna ah pang bet ta lawmlawm, hehpih vet lo. Zomite hong phawk in aw, hong mawk koih ken aw ci-in ah manager pa mai-ah Topa in khitui tawh biakpiakna hong luisak hi. Tua pa tu laitak Monywa missionary innkuan ahi. Topa in missionary in zang. Ka muhna tektek ah manager ten bengin huh ngam lo hi. Ka laitang na mahmah in. Ahi zong ute naute, i lamet bei i haksat penna mun pan biakpiakna i lui maw? Topa in mangngilh lo ahi. Amen. I haksatna thuak zahzah, i lamet beina zahzah biakpiakna i suahna ka leh tua biakpiakna in ah i haksatnate sawl ding a, sehtak tungah Jonah a om mah bangin tuzan nang bang haksatna thuak cih ken telpih lo ka hi. I innkuan sung, i bangkua sung, i nupa kalah, i zi tate tung ahi zongin ah i kizopna munah kuamah hong telpih loh sunglam haksatna, Jonah bel ngapi in ah tuamcip a, ei bel khat veivei i sunglam in hong lehtuamcip in ah i lamet bei dikdik thei mawk hi. Tuni-in kibang kha kei inteh, ahi zongin i Topa maipha zong khawm ni. Na haksatna Topa tawh na gen in, Jonah bangin ngapi gil sung tawng panin a kiko mah bangin na biakpiakna Topa kiang tunga a biakinn siangtho tungah ahih manin Topa in na haksatnate ama vangliatna tawh pian ngei kana nasem i Pasian tungah biakpiakna a luite ahih manin ama khut mah mukhawm ding hi hang. Kiniamkhiatin ka zopna mun a tawntung ka tun nopna, heh dangdang sang manpha zaw, Topa nangmah kei phu bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sunkhiatna, van gik teng tuisuahna, Topa na kei phu. I khutte lamto ni. I tunna i dinna mun pan biakpiakna lui ni. I veitak en se lo in, i kiangate en se lo in, Topa minit 5 bekbek khatvei biakpiakna lui khawm ni. Oh, halleluiah, amen. Na kei phunga hong zuat ciang hong sukin nong domto, na ang sungah nong pawmcip hi. Na kei phunga a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciang dahna hun, nop hun dah hun ka tunna, hehnepna kicing nopna, mundang bang tawh ka teh thei diam? Halleluiah, amen. Lui zel kap zel Topa nang tawh. Naitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive hi. Halleluiah, amen. Na kei phunga ka hih bang kong zuat ciang hong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na kei phung, halleluiah, amen. Yeah. Yeah. Oh, ra, ra, ma, ma, ma. Nong pawmcip hi. Na kei phunga a tawntung nuamsa hi. Khatvei a patna pan sa khawm lai ni. I Topa mai-ah biakpiakna lui khawm ni. 12 siluang natna neinu. I Topa puanmong tepkai lawng bek leng zong kum 12 ka ngakngak damna Topan hong pia thei ding cih, pian ngei kanin Topan sem thei ding hi cih pen aman a ummawh hi. Oh, ra ra ba ra ma ra ba ra. Halleluiah, amen. Ciang hong sang hi, hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam semsem. Halleluiah. Na kepungah kong zuat ciang hong sukin hong zomto, na ang sungah nong pom cip hi, na kepungah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciang, lungsim tamzan ciang damna mun, nop hun dah hun ka tunna. Na maizum ciang nang koi teng tung, na lamet bei ciang koi teng tung. I Topa nang le kei haksat pen i maizum pen hun laitakin. Oh, halleluiah, amen. Lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive. Halleluiah, amen. Topa na kepungah ka hih bang kong zuat ciang hong sang hi, hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam sem. Halleluiah, amen. Kepungah kong zuat ciang hong sukin hong zomto, na ang sungah nong pom cip hi, na kepungah a tawntung nuamsa. Halleluiah, amen. Na lungtang tungah na khut na ngai la. Kuamah hong phawkpih loh, kuamah hong telpih loh, kuamah tungah zong na gen ngam loh haksatna Jonah bangin na tuah om zenzen a leh, na khut taklam na lungtang tawh na nga inla, Topa kiang na lungtang tawh pulak in. Thu ngen ding hang a, tua tawh i hunte mansak ding hi hang. Halleluiah, Topa tuni-in na kammal nungta in gamta ahih manin, Jonah in biakpiakna a tawng penpen mun, a zin penna mun, a haksat a lamet beina, a lamet bei tawpkhakna mun panin nangmah hong phawk theih mah bangin Topa tuni nangmah kong phawk uh hi. Nangmah tawh biakpiakna kong lui uh hi. Ka lungtang tawng sung uah mite lakah ka pulak khiat sese lo uh. Thungetna thupite ah zong ka pulak zenzen lo uh. Jonah bangin ka thuak uh haksatnate tuni-in nangman lakhia thei na hih manin, Jonah in ah Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi a cih mah bangin, mimal khat kim a dingin na hotkhiatna tuzanin nangman hong musak ta in. Jonah haksatna ngapi in ah sehtak kiangah, sehtak tungah a luakkhiat mah bangin, tuni-in na kam sung pana a paikhia na kammalte tungtawnin mimal khat kim ka haksatnate uh sehtak tungah Jonah a tun mah bangin, nangma nong koihsak, nong gelsak, na tate a dingin nong thalawhsaksa lei thupha, kha thupha, mainui tak, maitai takin ngah in tangin teci ka panna mun uh, ka tunna uh hong suaksak ta in. Tuzanin na mai-ah biakpiakna lungsim khempeuh gawmkhawmin kong lui uh hi. Kote a dingin kong biakpiakna uh Jonah biakpiakna na san mah bangin, Jonah biakpiakna na biakinn siangtho hong tungin nangma kiang hong tun mah bangin, tunin ka lungsimte uh sungkhia in, O Topa Pasian, ka lungtangte uh sungkhia in nangma mai-ah biakpiakna kong luinate uh Topa, ka lungtang tawng ua ka lunggulhna ciatciat uh na khutma ka muhna hong suaksak ta in. 2023 sungah Pian ngei Kanaan ah nasem ka Pasian uh na hihna tuzanin ka pulakkhiat mah bangun mimal khat kim nuntakna ah tetti hong thu ngiat ta in. Amen. Ukzawhna vangliatna minthanna khempeuh nang ai tawntung ta hen cin nangmah kong pia kik ta uh hi. Amen. Jesu min suang lungdam kong hehpihna panin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei guai, na nung na mai-ate, na ziat na vei-ate tawh fellowship na nei un la Topa thupha.